Un bon voyage. Vogliamo un buon viaggio. Et que le Seigneur te fait prendre le devant toi. Che il Signore stesso prenda davanti per lui. Amen. Amen. La famille du pasteur a un cantique spécial La famiglia del pastore ha un cantico que speciale nous allons tous chanter ensemble. che noi tutti canteremo insieme. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Le cantique, la voix du Seigneur m'appelle. Il cantico La voce del Signore mi chiama. Il dit, la voix du Seigneur m'appelle. Dice la voce del Signore mi chiama. Prends ta croix et viens sur moi. Prendi la tua croce, vieni e seguimi. Et je réponds, Io rispondo, Sauveur fidèle, sovrano e fedele, Salvatore e fedele. le voici, Eccomi, je suis à toi. sono a te. Jusqu'au bout, Fino alla fine je vais te suivre. ti seguirò. Dans les bons Nelle buone ou les mauvais jours, o nelle cattive giornate. à toi pour toujours. A te per sempre. Et à toi pour mourir et vivre. A te per morire e per vivere. À toi Jésus pour toujours. A te Gesù per sempre. Donc c'est ceci la chanson. Dunque questa è il cantico. Alors que ceux qui la connaissent peuvent chanter avec nous. Allora coloro che la conoscano possono cantare con noi. Possono cantare con noi. Amen. Envoie-le, Seigneur mon Père, dans ta gloire, et viens sur moi. Je le bon, sauveur fidèle, me voici, je suis à toi.
L'ultimo. Ero molto lontano. Ero molto lontano. Amen. Que le Seigneur bénisse tout ça. Signore benedica tutti. Frères et sœurs.
Seigneur bénisse. Che il Signore vi benedica. Alléluia. Amen. Je crois que nous sommes tous contents ce matin Credo che siamo tutti contenti stamattina de nous retrouver encore ensemble autour de la parole. di ritrovarci ancora insieme intorno alla parola. Potete accomodare. Comme nous venons de le chanter, Come lo abbiamo appena cantato, la grâce de Dieu nous est tellement suffisante. la grazia di Dio ci è talmente in sufficienza, Sa grâce est tellement abondante. la sua grazia è talmente abbondante. Alléluia. Amen. Nous voici encore devant lui cet après-midi. Eccoci ancora davanti a Lui questo pomeriggio. Nous devons, mes frères et sœurs, nous réjouir Dobbiamo, fratelli e sorelle, rallegrarci parce que nous avons quelqu'un perché abbiamo uno qui est plus que capable. che è più che capace. Il est celui qui prend soin. Egli è colui che prende cura. Il est celui qui donne tout ce dont ses enfants ont besoin. Egli è colui che dà tutto ciò che i suoi figlioli hanno bisogno. Il est celui qui fortifie les cœurs faibles. Egli è colui che fortifica i cuori deboli. Il est celui qui peut faire du pauvre un riche sans ses efforts. È colui che può fare d'un povero un ricco senza sforzi. Et il est celui qui peut donner la santé à un malade. È colui che può dare la salute a uno ammalato. Il est tout à tout pour nous, mes frères. Il tutto per noi, Raison pour fratelli. laquelle la Bible dit, E per questo la Bibbia dice: celui qui a Christ colui che ha Cristo a toutes choses. ha ogni cosa. Amen. Je remercie Dieu pour le message que une sœur a envoyé dans le groupe des sœurs la fois dernière. Io ringrazio Dio per il messaggio che una sorella ha mandato nel gruppo delle sorelle l'altra volta. Quand j'ai lu cela, Quando ho letto ciò, le message disait, il messaggio diceva: pour nous qui sommes dans le Seigneur per noi che siamo nel Signore et qui croyons en Dieu, e che crediamo in Dio, et si nous ne mettons pas toute notre confiance dans cette parole que nous croyons, se non mettiamo tutta la nostra fiducia in questa parola che crediamo noi, donc c'est une injure. vuol dire che è un'ingiuria. Est-ce que vous comprenez? Capite? Comment est-ce que tu dis, tu crois quelqu'un, Come fai a dire che tu credi in uno et quand la personne te parle, e quando questo qui ti parla, tu n'as pas confiance dans ce qu'il te dit? tu non hai fiducia in quello che ti dice? Alors c'est une injure. Allora è un'ingiuria. Alléluia. Amen. Alors quand j'ai lu le message la fois dernière, Allora quando ho letto il messaggio l'altra volta, ça bouillonne dans mon cœur. ha fatto bollire il mio cuore. J'ai dit à ma femme, Ho detto a mia moglie: je ne sais pas si toutes les sœurs ont pu lire le message que la sœur a envoyé. non so se tutte le sorelle sono riuscite a leggere il messaggio che la sorella Mina ha mandato. Alléluia. C'est très édifiant. È Amen. molto edificante. Nous sommes dans un champ de bataille. Noi siamo in un campo di battaglia. Hier, une sœur m'a appelé Ieri una sorella mi ha chiamato et m'a raconté un songe qu'elle a eu. e mi ha raccontato un sogno che ha avuto. Il y a 3 jours de cela, 3 giorni fa elle est tellement tourmentée è talmente tormentata et elle a voulu me parler de cela. e ha voluto parlarmi di ciò. J'ai dit oui, raconte-moi ma Ho sœur. detto sì, vai, raccontami sorella. Elle m'a dit qu'elle a eu le songe Ha detto che ha avuto questo sogno, que notre église, che la nostra chiesa nous nous trouvons au milieu de 2 grandes routes. ci troviamo in mezzo a 2 grandi strade Et au milieu de la route, e in mezzo alla il strada y a des arbres plantés. ci sono degli alberi piantati Et nous sommes au-dessus des arbres e noi eravamo sotto agli alberi pendant que la foule passait de gauche à droite. e mentre la folla passava a sinistra e a destra Et tout le monde nous regardait. e tutti ci guardavano. Et elle dit, tous les frères et sœurs d'ici, Ha detto tutti i fratelli e sorelle di questa qu'elle a chiesa. vu tout le monde au milieu de nous. Ha visto tutti in mezzo a noi. Et les gens, les passagers qui passaient nous regardaient. E i passanti che passavano ci guardavano. Et pendant que la pluie pleuvait, E mentre la pioggia cadeva, quand la pluie pleuvait fortement, e quando è accaduto forte, il y a aussi un grand vent qui souffle. c'è stato un grande vento che ha Et soffiato. le vent arrachait les parapluies dans la main des gens. E il vento ha tolto gli ombrelli in mano alla gente. Mais elle nous a vus Ma ci ha visto dans le lieu où nous nous trouvons. nel luogo dove eravamo. Il n'y a aucune goutte d'eau qui est tombée sur nous. Non c'era una sola goccia di acqua che è caduto addosso. Et le vent qui soufflait E il vento che soffiava ne nous dérangeait pas. non ci disturbava. On est tellement dans une sécurité. Eravamo in una tale sicurezza, Et c'est comme, on est là-bas, era come se eravamo lì, comme si on attendait quelque chose. come se aspettavamo una cosa, Comme si nous voulons voyager, come se volevamo et viaggiare bien nous voulons accueillir quelqu'un. o anche accogliere uno. Donc on était dans cette atmosphère d'expectative. E eravamo in questa atmosfera di aspettativa Donc elle imaginait qu'est-ce qui se passe e aujourd'hui. immaginava la sorella, ma che cosa sta succedendo? Et je l'ai dit. E l'ho detto. Dans Apocalypse 7,
E nel libro di Apocalisse, al capitolo 7, verset 1, versetto 1, la Bible a parlé de ce que signifie le vent. la Bibbia ha parlato di ciò che significa il vento. Le vent dans la parole, Il vento nella parola c'est la guerre. è la guerra. Le vent, Il vento c'est la guerre. è la guerra. Donc, pour te dire que Quindi per dirti, là où nous nous trouvons, là dove ci troviamo, et qu'il y a ce vent fort qui e souffle, che c'è questo vento forte che et soffia, que nous ne sommes pas ébranlés, e che noi siamo caduti, c'est parce que nous sommes tenus sur le rocher, perché noi siamo sulla rocca, qui est che è Jésus-Christ. Gesù Cristo. Et cette tempête qui E souffle, questa tempesta che soffia, la Bible dit nous pouvons se pas les voir de nos yeux, la Bibbia dice che noi lo vedremo dai nostri occhi, mais ils ne feront rien à nous. ma non ci faranno nulla. Alléluia. Les tempêtes vont souffler. Le tempeste soffieranno. C'est pour te dire, ma soeur, Per dirti, sorella, que nous sommes dans un champ de che bataille. noi siamo in un campo di battaglia. Donc, notre appui Quindi il nostro appoggio doit être simplement Jésus-Christ. deve essere Gesù. C'est lui qui est notre protection. È lui che è la nostra protezione. C'est lui qui est cette tour grande qui nous protège. È lui che è questo attore grande che ci protegge. Raison pour laquelle les tempêtes peuvent E souffler. per questa ragione che le tempeste possono anche Et ils ne soffiare feront rien à nous. e non ci faranno nulla. Alléluia. Amen. Voilà le rêve. Ecco il sogno. Vous savez, Sapete, le prophète Balaam dit, il profeta Abraham dice, quand on plante une semence de maïs, quando, un grain de maïs, quando si pianta un grano di mais, vous pouvez compter combien d'herbes nouvelles les entourent. voi potete contare quante erbacee lo girano Vous intorno. pouvez les compter. Lo potete contare. Si un grain de maïs a germé ici, Un grano di mais che cresce qui, est-ce que vous pouvez compter les herbes qui ont poussé autour de ce maïs? ma voi potrete contare le erbacee che sono cresciute intorno a questo Elles mais? sont tellement nombreuses. Sono talmente numerose, Alléluia. Amen. Tellement nombreuses. talmente numerose. Et le prophète Balaam dit, E il profeta Abraham dice, depuis que les cieux sont da ouverts, quando i suggelli sono aperti, l'enfer aussi est ouvert. l'inferno anche è aperto Et les démons ont été e projetés. i demoni sono stati progettati. Et les démons sont là. E i demoni ci sono. Ce n'est pas pour faire du mal à ceux qui sont dans leur camp, Non è per fare del male a coloro che sono nel loro campo, mais c'est pour faire du mal à ceux qui suivent le Seigneur Jésus-Christ. ma è per fare del male a coloro che seguono il Signor Gesù Cristo. Donc, mes frères, comprenez-vous Quindi, fratelli, capite que questo, ces démons che questi demoni se sont ligués aujourd'hui contre l'épouse. sono alzati contro la sposa, Mais la parole dit, ma la parola dice, l'épouse est en marche. la sposa è in cammino Et les portes de l'enfer e le porte dell'inferno ne prévaudront pas contre non elle. faranno nulla contro di lei. Notre appui, Il nostro appoggio c'est la parole. è la parola, Notre domaine, e il nostro dominio c'est la è parole. la parola. Alors j'invite tout un chacun de vous. Allora invito tutti voi Dans cette salle où nous in sommes, questa sala in cui siamo. alléluia. Si nous jouons avec la parole, Se noi giochiamo con la vous parola, allez voir le monde entier rempli ici. vedete che il mondo intero riempirà qua. Le prophète Balaam dit, Il profeta Abraham il dice, suffit seulement qu'on abaisse seulement la barrière. basta abbassare la barriera, Vous allez voir les crapauds aussi sauter. vedrete anche le rane saltare, Vous allez voir les lézards aussi sauter au milieu de nous. vedrete i lesardi, la lucertola saltare. Ok. Donc c'est ainsi. È così. Alors, une fois que vous êtes dans la vérité, Allora, una volta che siete nella le verità, monde il ne mondo vous laissera jamais en non paix. vi lascerà mai in pace. Amen. Donc, tenez-vous sur vos gardes. Quindi tenetevi sulle vostre guardie. Nous allons écouter la prédication d'aujourd'hui. Ascolteremo la predica di oggi. Frère Balaam a dit, Fratello Abraham dice, Dieu n'a pas promis une vie sans difficulté à cet enfant. Dio non ha promesso una vita senza difficoltà ai suoi figlioli. Amen. Ascolteremo. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Vous avez écouté l'annonce que mon pasteur avait fait. Voi avete ascoltato l'annuncio che il mio copastore ha fatto. Nous avions eu quand même entre nous le comité, Abbiamo avuto tra di noi il comitato une assise, una seduta, je crois 2 ou 3 fois de cela. credo 2 o 3 volte, Et nous avions pris notre résolution e abbiamo preso la nostra decisione de ce qu'il faut faire pour aider le frère. di che cosa si deve fare per aiutare il fratello. Raison pour laquelle on n'a pas dérangé l'église. E per questo non abbiamo
disturbato la Chiesa. Donc, Dieu voulant, Quindi Dio quand nous volendo, allons finir avec le culte, quando avremo finito con il culto, le comité, on va se retrouver il ensemble comitato si ritroverà pour insieme souhaiter notre revoir au frère. per dire il nostro arrivederci al fratello. Alléluia, comme il a dit dans le passé, E come ha detto nel passato, et nous sommes là pour te soutenir. noi siamo qui per sostenerti. Comme le prophète dit, Come il profeta dice, ce qui ferait ta force là-bas, la cosa che farà la tua forza lì ce n'est pas seulement tes propres capacités, non sono semplicemente le tue capacità, mais c'est la force que chacun de nous amène è la forza che ognuno di noi porta dans la prière nella preghiera pour te soutenir. per sostenerti. Donc, je crois, comme mon fils l'a dit, Quindi credo, come l'ha detto mio figlio, l'ange de l'Éternel l'angelo dell'Eterno va assurer ton aller et retour dans la paix. assicurerà la tua andata e il tuo ritorno nella pace. Alléluia. Amen. La fois dernière, je vous ai parlé de la sœur Désirée. La volta scorsa vi avevo parlato della sorella Desiree. Et j'étais allé les voir la fois dernière La volta scorsa sono andato a trovarla à Pavia. a Pavia. Et le vendredi nuit, le frère Richard m'a appelé E venerdì notte il fratello Richard mi ha chiamato qu'on l'a transféré à Milan. che l'hanno trasferito a Milano. Et j'ai dit Dieu merci. Ho detto grazie a Dio. Alléluia. Amen. Parce que Dieu, il a un plan Poiché Dio ha un piano pour ses enfants. per i suoi Comme figlioli. ça, on l'a mis à Milan. Così l'hanno portato a Milano Donc hier encore, j'étais allé la voir. e ieri ancora sono passato a trovarla. Et quand je me tenais à son côté, E quando mi tenevo là a fianco suo, je ne sais pas si la sœur a déjà parlé que je suis arrivé. non so se la sorella le aveva già annunciato che io c'ero. Mais elle est un peu couchée comme ça en train de dormir. Era là che dormiva Et quand je l'ai touché un peu, e quando l'ho toccato così elle a ouvert les yeux et elle a souri. ha aperto gli occhi e ha sorriso Et puis, elle a encore fermé les yeux. e ha ancora chiuso gli occhi Et moi aussi, j'ai fermé les yeux. e anch'io ho chiuso gli Et occhi j'ai prononcé 2 mots de prière. e ho fatto 2 parole di Et je l'ai preghiera laissé dans la main du Seigneur. e l'ho lasciato nelle mani del Signore. Alors, comme je disais à la famille, Allora, come dicevo, la famiglia, tout ce que Dieu fait tutto ciò che fa est Dio toujours bon. è sempre buono. Pour nous, nous nous préoccupons Per noi che ci preoccupiamo, pour dire, mais pourquoi ceci, per dire, Seigneur? ma perché questo Signore? Pourquoi ceci, Seigneur? Perché questo Signore? Mais quand le temps va arriver, Ma quando giungerà il où tempo Dieu te fera comprendre in cui Dio ti farà le capire but pour lequel il a fait, lo scopo per cui lo ha fatto, tu lui donneras gloire. tu gli renderai gloria. Alléluia. Amen. Donc ne vous en faites pas. Quindi non vi Ne preoccupate, vous préoccupez pas. non vi Le preoccupate, Seigneur, il est au contrôle. il Signore è al controllo. Et quand la doctoresse parlait hier, Quando la dottoressa parlava je ieri, sentais moi-même la joie au milieu de moi. io sentivo la gioia dentro di Et me. c'est comme je disais à la sœur un jour, Era come dicevo alla sorella un giorno, il y avait un garçon qui était malade, c'era un ragazzo che era ammalato, tellement malade. talmente malato, Et son papa a appelé le prophète Branham. e il suo papà ha chiamato il profeta Brana. Et quand le prophète est arrivé à l'hôpital, E quando il profeta è giunto in ospedale, le prophète a dit à son papa, mettons-nous à genoux pour prier. ha detto al suo papà, mettiamoci in ginocchio e preghiamo. Ils se sont agenouillés Si sono messi in ginocchio et ils ont prié. e hanno iniziato a Maintenant, pregare. quand le prophète est parti, Ora, quando è partito il profeta, papa est tellement content, il chantait. il papà era talmente gioioso che cantava. Et il y avait une infirmière E c'era un'infermiera qui disait à son papa, che diceva al papà, monsieur, vous avez perdu la raison. ma signore, avete perso la ragione. Mais vous ne voyez pas l'état de votre enfant qui s'empire. Ma non vedete lo stato del vostro figlio che sta peggiorando? Et toi, tu es content. E lei è contento. Et papa a appelé l'infirmière. E il papà ha chiamato Il a l'infermiera. dit, jeune fille, Ha detto, giovane fanciulla, tu vois, toi, tu regardes seulement ce que les appareils te disent. tu guardi soltanto a ciò che ti dicono l'apparato Et tu raisonnes d'après tout ce que tu as appris à l'école. e tu ragioni secondo a quello che hai imparato a scuola. Mais ce qui s'est passé maintenant, Ma ciò che è accaduto adesso, alléluia. Moi, je regarde à la promesse. io guardo alla promessa. Alléluia. Je regarde à la promesse. Io guardo alla promessa. Amen. Amen. Donc, ne vous en faites pas. Quindi non vi preoccupate. Je le disais la fois dernière, Li dicevo l'altra volta, quand la sœur se tiendra sur ses pieds quando la sorella si terrà in et piedi qu'elle va retourner saluer les docteurs de Padia là-bas, e che andrà a salutare i dottori di Pavia, ils vont lui poser la question. faranno la domanda, Est-ce que c'est toi Désiré? ma se tu Elle Desiree, dira, oui, c'est moi. dirà, certo che sono io, Oui, parce qu'il y a un miracle. perché c'è un miracolo. Et nous croyons à ce miracle. E noi crediamo a questo miracolo. Et notre Père E il nostro est Padre ce
Dieu miraculeux. È questo Dio miracoloso, Et il accomplit des miracles. e adempie i miracoli. Amen. Amen. Je salue aussi le frère Corneo, Io saluto anche il fratello Cornelio, le frère Denis, il fratello Denis, la sœur et votre enfant. la sorella e vostro Que figlio. le Seigneur vous bénisse. Che il Signore vi benedica. C'est comme le frère l'a dit dans le passé. E come il fratello l'ha detto poco fa, Nous faisons toujours le sacrifice noi facciamo sempre i sacrifici pour le Seigneur. per il Signore. Et nous savions que notre sacrifice E noi sappiamo che il nostro sacrificio n'est pas vain devant Dieu. non è vano davanti a Il y a Dio. une récompense attachée. C'è una ricompensa che è attaccata. Nous allons l'écouter aujourd'hui. Noi ascolteremo oggi, Le prophète Branham dit il profeta Branham dice, l'argent que nous gagnons, i soldi che guadagniamo, si nous ne l'utilisons pas pour la cause de se Dieu, noi non lo usiamo per la causa di si Dio, nous ne l'utilisons pas pour de bonnes causes, se noi non lo usiamo per buone cause, alors cet argent-là, ça pue au nez de Dieu. allora questi soldi puzzano al naso di Dio. Est-ce que vous voyez? Vedete? Alléluia. Amen. Ça peut sembler un peu difficile à supporter, Può sembrare un po' difficile da mais supportare, c'est la réalité. Ah. è la realtà. Parce que quand tu fais quelque chose Perché quando fai una cosa pour la gloire de per Dieu, la gloria di mon Dio, frère, Dieu fratello, va te le donner Amen. Amen. d'une manière ou d'une autre. in un Amen. modo e in un altro. Amen. Amen. Parce que la santé que vous avez aujourd'hui là, Perché la salute che avete oggi, nous allons voir ça dans la lo prédication. vedremo nella predicazione, L'argent ne peut pas l'acheter, Non. i soldi non lo possono mais comprare, c'est un don gratuit ma è un dono gratuito, venant de Dieu lui-même. venuto da Dio lui stesso. Alléluia. Amen. Maintenant, nous allons. Mettiamoci in piedi, Nous avons quelque chose de précieux abbiamo qualcosa di prezioso que le monde n'en a pas. che il mondo non ha, Donc, ne vous inquiétez de rien. quindi non vi preoccupate di nulla. Le Seigneur, il est au contrôle. Il Signore è al controllo. Amen. Amen. Psaume 119, Salmi 119, le verset 59. il versetto 59. Le psaume 119, Salmi 119, le verset 59. il versetto 59. Et si vous l'avez tous trouvé, Se l'avete trovato tutti, nous allons lire. noi lo leggeremo. Psaume 119, Salmi 119, verset 59. versetto 59. Je fléchis mes genoux je réfléchis à mes voies et je dirige mes pieds vers les préceptes. Io esamino le mie vie e ho rivolto i miei passi verso i tuoi precetti. Amen. Amen. C'est un simple sujet, È un semplice soggetto, un seul paragraphe, un solo paragrafo, une seule ligne, una sola linea, mais qui renferme plusieurs choses. ma che richiude tante cose. Je vais demander à Frère Corneille, Chiederò al fratello Cornelio. brisez. Molte sono le afflizioni, che versetto 19, Oui, 19. Salmi 34, Oui, versetto 19. 19. Molte sono le afflizioni del giusto, ma l'Eterno lo libera da tutte. Ok. Il dit l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Alors le verset 20. Il versetto 20. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Molte sono le afflizioni del giusto, ma l'Eterno lo libera da tutte. Le verset 21. Il versetto 21. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Egli preserva tutte le sue ossa e nessuno di esse è spezzato. Est-ce que vous comprenez? Capite? Signifie qu'il est un Dieu qui prend soin de nous. Vuol dire che è un Dio che prende cura di noi. Donc ici, il n'a pas dit que les malheurs n'atteindront jamais les enfants de Dieu. Quindi qua non ha detto che le disgrazie non accadranno ai figlioli di Dio, Ça arrivera. succederanno. Mais Dieu, dans sa grâce, Ma Dio nella sua grazia il te donne les moyens ti dà i mezzi pour que tu puisses t'en sortir. in modo che tu ne possa uscire. Alléluia. Amen. David, Davide, celui qui a écrit les psaumes, colui che ha scritto i salmi,
Le passage que nous venons de lire, Il passo che abbiamo letto dans Psaume 119, verset 59, nei Salmi 119 al versetto 59 c'était David. era Davide. Qu'est-ce qui est arrivé dans la vie de David Che cosa è accaduto nella vita di pour Davide? qu'il écrive ce passage? Perché lui possa scrivere questo passo. Davide, il a été oint era stato unto pour être le successeur per essere il successore de Saul. di Saul. Et Saul E Saul est tombé envieux è caduto nell'invidia contre David. contro Davide. Et le prophète disait, E il profeta diceva, David dans sa maison Davide a casa sua surveillait tous les mouvements autour de sa maison. sorvegliava tutti i movimenti intorno alla sua casa Parce que sa vie est en danger. perché la sua vita era in Le pericolo. prophète Abraham dit, Il profeta Abraham il dice, ne sait même pas quand est-ce que la flèche peut filer pour lui percer la poitrine. lui non sapeva neanche quando una freccia poteva arrivare per colpirlo. Donc il surveillait chaque mouvement. Quindi lui sorvegliava ogni movimento. Alléluia. Amen. Il surveillait chaque mouvement. Sorvegliava ogni movimento. Parce que Saul et son armée Poiché Saul e la sua armata surveillaient David. sorvegliavano Davide. Nous avons su un jour, Abbiamo saputo un giorno, quand David jouait la harpe, quando Davide suonava la arpa, et subitement quelqu'un a dit, baisse la tête. e subito qualcosa l'ha detto, abbassa la testa. Et la flèche a percé le mur. E la freccia ha bucato il muro. Le roi voulait le tuer. Il re lo voleva uccidere. Donc David Quindi Davide savait que sa vie est en danger. sapeva che la sua vita era in pericolo. Alléluia. Amen. Nous sommes dans un champ de bataille. Noi siamo in un campo di battaglia. Tout peut arriver à n'importe quel moment. Può succedere tutto in qualunque momento. Vous croyez la parole? Vuoi che questa è la parola? Le prophète a dit, Il profeta ha detto, Dieu n'a pas promis une vie sans difficulté à ses enfants. Dio non ha promesso una vita senza difficoltà ai suoi figlioli. Donc David veillait Quindi Davide vegliava à tout mouvement. a ogni Parce que movimento, tout peut arriver à n'importe quel moment. perché tutto può accadere a qualunque momento. Alléluia. Amen. Il dit, je peux me représenter David Dice, io posso rappresentare Davide qui tordait ses mains che scrocchiava le dita avec nervosité con nervosismo et faisait les 100 pas dans sa e maison. faceva dei passi a casa sua. Et là, l'idée lui est venue. E là l'idea gli è arrivata. Quand je réfléchis sur mes voies, Quando rifletto sulle mie viglie, oh, j'ai fléchi mes genoux o mi metto in au ginocchio précepte de Dieu. alle precette di Dio, C'est de Dieu seul cioè Dio, solo Dio qu'il peut venir le secours. può venire al soccorso. Alléluia. Amen. Que le nom de Dieu soit béni. Che il nome di Dio sia benedetto. C'est de Dieu seul Solo Dio, que le secours peut venir. solo da Dio può venire il soccorso. Et David, Così Davide, dans cet état, in questo stato, il est tellement veillé. vegliava. Il veillait à chaque mouvement. Vegliava ad ogni movimento. Parce que c'est un temps de détresse. Perché era un tempo di dispiacere. Écoutez bien ce que dit le prophète. Ascoltate bene ciò che dice il profeta. C'est généralement au moment où l'homme è en détresse E in genere, in tempi in cui l'uomo è in angoscia, qui se met à penser à Dieu. che si mette a pensare a Dio. C'est bien dommage que nous ayons à attendre d'être en détresse È dispiacente di aspettare di essere in angoscia pour pouvoir penser à lui. per poter pensare a Lui. Mais j'ai entendu bien des gens. Ma ho sentito tanta Il gente, dit, dans ma vie, nella mia vita, j'ai vu beaucoup de gens ho visto tanta gente qui ne se souciaient pas de l'église, che non avevano cura della Chiesa, qui ne se souciaient pas de Dieu, che non avevano cura di Dio, ni de rien qui soit juste. di nulla che sia giusto, Mais laissez-les simplement ma lasciateli semplicemente être dans la détresse. essere nell'angoscia Et que le médecin dise, e che il medico dica un cancer est en train de te ronger. che un cancro ti sta mangiando Et ils se mettront immédiatement à chercher quelqu'un e si metteranno subito a cercare qualcuno pour prier pour eux. per pregare per loro. Dieu a un moyen de vous amener à le reconnaître. Dio ha un mezzo per portarvi a riconoscerlo. Nous sommes tous des enfants de Dieu. Noi siamo tutti dei figlioli Quand di
Nous sortons pour évangéliser. Quando usciamo per Nous evangelizzare, sortons pour apporter la parole de vie aux gens. che noi usciamo per apportare la parola di vita alla Je ne sais gente. pas si cela vous est une fois arrivé. Non so se vi è già accaduto. Allez parler à quelqu'un d'autre. Andate a parlare a qualcun altro. C'est comme la soeur me racontait la fois È dernière. come la sorella mi raccontava l'ultima volta. Quand elle a vu, c'était un monsieur ou bien une madame qui pleurait quand tu l'as embrassé. Ah, C'est une dame. aveva visto una signora che piangeva. Parce que quand elle est allée visiter son proche È andata a visitare il suo caro, qui est hospitalisé là-bas, che era ricoverato. quand elle est sortie, Quando è uscita, elle pleurait. piangeva. Et la soeur l'a embrassée. E la sorella l'ha abbracciata. Et tu lui as dit, voilà, ne crains pas d'avoir Dieu. Non temere che abbiamo un Dio. Une fois qu'elle a entendu Dieu, Quando ha sentito elle a Dio, poussé la soeur. ha spinto la sorella. Elle a poussé. Ha spinto la sorella. Pourquoi? Perché? Parce qu'elle n'a pas confiance en Dieu. Perché non ha fiducia in Dio. Elle n'a pas encore fait une expérience avec Dieu. Non ha ancora fatto un'esperienza con Dio. Donc son espoir, comme je disais à la soeur, Quindi la sua speranza, come dicevo alla c'était le sorella, docteur. sono i medici. Docteur, Medico, docteur, medici. comment est l'état de mon enfant? Come lo stato del mio figliolo, Comment est l'état de mon père? come lo stato del mio Si padre. le docteur dit tout va bien, Se il dottore dice va tutto il est bene, satisfait. è soddisfatto. Mais si le docteur dit non, ça ne va pas, Ma se il dottore dice no, Alors, non va il è bene, désolé. allora è dispiaciuto. donc l'unique espoir, Quindi l'unica c'est ce speranza que dit le docteur. è ciò che dice il Et dottore. le prophète dit ici, E il profeta dice qui, attendez simplement. aspettate Que soltanto quand le docteur va lui dire, che quando il dottore dirà voilà qu'un cancer est en train de te ronger, ecco che un cancro ti sta mangiando et que l'unique espoir qui t'est réservé, e che l'unica speranza che ti è c'est la riservata mort. è la morte. Vous allez voir cet homme-là, Vedete che con cette questo dame qui t'a uomo, poussé là, questa donna che ti elle ha va spinto, commencer maintenant à chercher cette dame-là inizierà ora a cercare La questa sœur. signora, questa pour se sorella, renseigner per informarsi si réellement il existe un Dieu. se realmente esiste un Dio. Donc il faut que ce Dieu-là intervienne. Quindi ci vuole che questo Dio intervenga. L'humanité est faite comme ça. L'umanità è fatta così. Quand on est Quando à l'aise si è adagio et tout va bien pour e che nous, va tutto bene per noi, Dieu n'existe pas. Dio non esiste. Alléluia. Amen. Quand vous sortez dans le monde, Quando uscite nel mondo apportez la parole de Dieu. ad apportare la parola di Dio, Vous allez voir, ils vont vous dire, vedrete che vi diranno: monsieur, vous êtes encore loin, il y a des années derrière. Signore, voi siete ancora lontano, dietro, anni e anni dietro, Parce que la technologie évolue. perché la tecnologia è evoluta Et toi, tu es encore derrière. e tu sei ancora dietro. C'est comme je parlais à une femme au marché. Come parlava una signora al mercato, Elle m'a dit, mais toi, tu es toujours en arrière. mi ha detto: ma tu sei sempre dietro, Tu ne veux pas évoluer. tu non vuoi evolvere. J'ai dit, oui, je suis un adorateur à l'antique. Ho detto: certo che sono un adoratore all'antica. Amen. Amen. Parce que tout ce que nous voyons aujourd'hui Perché tutto ciò che vediamo oggi existait déjà. esisteva già. Il n'y a rien de nouveau sur la Non c'è terre. nulla di nuovo sulla terra. Amen. Amen. Tout ce que nous voyons aujourd'hui, Tutto ciò che vediamo oggi ça existait avant la création. esisteva anche prima della creazione. Donc pour eux, Quindi per loro c'est des choses nouvelles. sono cose nuove, Mais pour nous, ma per noi ça existait. esistevano. Amen. Amen. C'est là le secret. Ed è questo il segreto. Donc quand l'homme est arrivé au point Quindi quando l'uomo è giunto al où punto il a perdu tout espoir, in cui ha perso ogni là speranza, il veut chercher maintenant. ora vuol cercare S'il y a un croyant dans la se zone, c'è un credente nella s'il zona, y a un pasteur se ici, c'è un pastore qua, s'il y a un homme de Dieu se là-bas, c'è un uomo di Dio là, appelez-le pour qu'il vienne prier pour toi. chiamatelo perché possa venire a pregare per me. Alléluia. Amen. L'homme est fait de cette manière. L'uomo è fatto in questo modo. Alors David, Allora Davide il était dans la désespoir. era Dalla detresse. nella detressa Il savait que sa vie est en danger. e sapeva che la sua vita era in pericolo. David Davide pouvait faire recours à d'autres personnes poteva fare ricorso ad altre persone pour chercher l'appui. per cercare appoggio, Parce que Saul, perché Saul il était là avec son armée era lì con la sua armata contre David. contro Davide. Mais David, il a qui Ma Davide chi aveva pour l'aider per aiutarlo, aller contre Saul. per andare contro Saul? Alors il a commencé à réfléchir. Allora ha iniziato a riflettere. Il dit, quand j'ai réfléchi, Ha detto: quando ho riflettuto, quand j'ai pensé quando ho pensato à toutes les situations qui tournent autour de a moi, situazioni che mi girano intorno, je n'ai personne. non ho nulla, Je nessuno. réfléchis mes genoux. Io mi metto in ginocchio. Alléluia. Amen.
Quand il a réfléchi, quando ha riflettuto, il a su que seul Dieu, che ha saputo che en solo dehors Dio, de lui, al di fuori di lui, l'homme ne peut rien. l'uomo non può nulla. Alléluia. Que le nom de Dieu soit béni. Che il nome del Signore sia benedetto. Vous voyez, Vedete, certaines fois, certe volte, nous qui sommes dans le Seigneur, noi che siamo nel Signore, certaines choses nous arrivent. certe cose ci accadono, Ça nous tracasse tellement. che ci disturbano talmente. Dieu vient à l'intervention. E Dio viene ad intervenire. Après que Dieu est venu à l'intervention Ma dopo che Dio sia venuto ad et intervenire que le problème est résolu, e che il problema è risolto, est-ce que nous demeurons encore reconnaissants? è che noi mica dimoriamo ancora riconoscenti. Nous demeurons encore reconnaissants? Dimoriamo ancora riconoscenti. Le prophète Balaam dit, Il profeta Branham dice, il était un aumônier. C'est-à-dire, il a l'autorisation d'aller dans les prisons pour prêcher. aveva l'autorizzazione di andare nelle prigioni per predicare. Écoutez bien, Ascoltate ce sont bene, des choses dans lesquelles nous vivons aujourd'hui. sono cose nelle quali viviamo oggi. Alors quand nous parlons de ces choses, Allora quando parliamo di queste il cose, faut prêter beaucoup attention. fratelli, prestate molto attenzione. Le prophète dit, il est allé dans la prison Il profeta dice di essere andato nella prigione pour prêcher aux prisonniers. per predicare ai prigionieri. Et comme ça, il est allé devant le juge pénitentiaire Così è andato davanti al giudice penitenziario pour intercéder en faveur d'un prisonnier, per intercedere in favore di un prigioniero, pour qu'on puisse le libérer, perché lo possano liberare, parce que le prisonnier a confessé Jésus-Christ. perché il prigioniero ha confessato Gesù Cristo, Il a accepté le Seigneur Jésus-Christ. ha accettato il Signore Gesù Cristo. Et vous savez ce que le juge a dit au prophète Balaam? E sapete ciò che ha detto il giudice al fratello Branham? Le juge a embrassé le prophète. Il giudice ha abbracciato il profeta. Et vous savez, révérend, E sapete, reverendo, on a toutefois gracié des prisonniers comme lui. abbiamo sempre graziato dei prigionieri come lui, Mais ma quand ils étaient dans la prison, quando erano in prigione, qu'est-ce qu'ils disent? cosa dicevano? Si on m'a gracié, Se mi graziano, je vais servir Dieu io servirò Dio jusqu'à devenir un pasteur. fino a diventare un Je pastore. vais servir Io Dieu servirò et Dio faire de grandes choses dans la maison de e Dieu. fare delle grandi cose nella casa di Et Dio. comme ça, E così, vu cette déclaration, visto questa dichiarazione, le juge pénitentiaire il giudice penitenziario le gratifie et puis il le laisse partir. lo grazia e lo lascia andare. Mais quand cet homme est sorti, Ma quando questo uomo esce, qu'est-ce qu'il fait? cosa fa? Après avoir eu la liberté, Dopo avere la il libertà, oublie toutes les promesses qu'il si a faites. dimentica di tutte le promesse che aveva fatto Et il dit au prophète Balaam, e dice al profeta Branham, voilà la nature de l'homme. questa è la natura dell'uomo. Quand il a été gracié, Quando è stato graziato, il oublie le passé. si dimentica del passato. Amen. Amen. Frère Balaam dit, Fratello Branham dice, si nous pouvons réfléchir, se noi possiamo riflettere évidemment, de la vie, evidentemente della vita, qu'on appelle la vie éternelle, che si chiama la vita eterna, qu'est-ce qu'il y a de plus précieux pour l'homme sur la terre? che cosa c'è di più prezioso per l'uomo sulla terra? Qu'est-ce qu'il y a de plus précieux? Che cosa c'è di più prezioso? Il dit, Dice, si nous pouvions nous asseoir ce soir se noi potevamo sedersi questa sera et réfléchir, e riflettere, qu'y a-t-il de plus grand che cosa c'è di più grande que la vie éternelle? che la vita eterna? Il dit, dites-moi, Dice, ditemi quel prix che prezzo vous pourriez payer pour la vie éternelle? potrete pagare per la vita eterna. Si ce soir, Se questa sera vous étiez mourant voi eravate agonizzante avec 100 milliards de dollars dans votre poche, con 100 miliardi di dollari nelle vostre tasche, cela ne pourrait pas valoir la vie éternelle. non poteva avere il valore della vita eterna. Est-ce que les milliards de dollars que vous avez dans vos poches Mica i miliardi di dollari che abbiamo nelle nostre tasche peuvent acheter la vie éternelle? possono comprare la vita eterna? Non, monsieur. No, signore. J'ai vu quand les ministres des Finances de l'Union européenne faisaient la conférence, Ho visto quando i ministri delle finanze dell'Unione Europea facevano la conferenza. vous pouvez voir le ministre des Finances allemand, Voi potete vedere il ministro delle finanze della Germania. il était venu dans la réunion avec quoi? Era venuto nella riunione con che cosa? Avec une chaise roulante. Con una sedia a rotelle. Et lui-même il poussait comme ça. E lui stesso spingeva. Je disais,
Dicevo, Mais si l'argent peut acheter la santé, ma se i soldi possono comprare la salute, un ministre des Finances allemand, un ministro delle finanze tedesco, qu'est-ce qui lui manque? che cosa gli manca? Ou bien si lui-même n'a pas les possibilités, O se lui stesso non ha le possibilità, Angela Merkel, Angela Merkel, s'il a plus compassion aux immigrés, se ha compassione per gli immigrati, qu'en est-il de son ministre? che ne è il suo ministro? Alléluia. Amen. S'il va falloir l'argent pour acheter sa santé, Se ci vuole dei soldi per comprare la sua salute, Frère Branham dit, fratello Branham dice, cela ne pourrait pas valoir la vie éternelle. ciò non potrà valere la vita eterna. Vous ne pouvez pas l'acheter. Voi non la potete comprare. Il dit, c'est de la souillure, l'argent c'est de la souillure aux yeux de Dieu s'il n'est pas utilisé pour son royaume ou pour une cause juste. Dice, i soldi sono sporcizia agli occhi di Dio se non sono usati per il suo regno o per una causa giusta. Est-ce que vous comprenez? Lo capite? Voilà la parole de Dieu. Ecco la parola di Dio. Voilà ce que le Seigneur est pour nous. Ecco il Signore è per noi. Il est tout en tout pour nous. È tutto in tutto per noi. Voilà que nous l'avions trouvé. Ecco che lo abbiamo trovato. Qu'est-ce qu'il y a plus grand que lui? Che cosa c'è di più grande per noi? Alléluia. Qu'est-ce qu'il y a plus grand Che cosa c'è di più grande que le Seigneur pour nous che aujourd'hui? il Signore, del Signore per noi oggi? Voilà que nous l'avions. Ecco che lo abbiamo. Alléluia. Amen. Nous devons réfléchir, Noi dobbiamo riflettere, penser beaucoup pensare tanto sur nos voies. sulle nostre vie. Alléluia. Amen. Un jour, Un giorno il y avait un clochard c'era un barbone aux États-Unis. negli Stati Uniti, C'était un noir era uno di colore qui se promenait comme ça. che girava così Et comme ça, il est allé travailler e così è andato a lavorare avec une dame noire con una signora di colore dans une fabrique. in una fabbrica. Donc la dame s'occupait du patron de la fabrique. Quindi la signora si occupava del capo di questa fabbrica. Donc ce clochard, il est là à côté Quindi questo barbone era là vicino pour laver les assiettes pour cette dame-là. per lavare i piatti per questa signora. Et un jour, E un giorno, dans une nuit, di notte, après avoir fini de manger, dopo aver finito di mangiare, le petit jeune homme est allé se coucher. il piccolo giovane è andato a dormire. Et comme ça, E così il entendait les gens qui bavardaient dehors. sentiva gente che parlava fuori Et il prêtait attention. e prestava attenzione. Et comme ça, il y a un qui disait à son prochain, E così c'è uno che diceva al prossimo: mon ami, il va falloir qu'on se dépêche rapidement pour nous cacher à l'abri. amico mio, ci vuole che noi ci sbrighiamo a metterci al riparo, Parce que bientôt, poiché fra po' on peut mourir. possiamo anche morire. Alors, le gars a regardé à la fenêtre, Allora il tizio ha guardato alla finestra, il voyait des lumières de l'éclair qui rayonnaient. vedeva delle luci, delle luci che raggevano, del fulmine che raggevano. Alléluia. Et quand il voyait cela, E quando vedeva ciò il était tellement effrayé. era talmente impaurito. Qu'est-ce qui se passait? Che cosa è accaduto? C'est l'ouragan qui est en train d'arriver. È l'uragano che stava arrivando. Et vous voyez, l'ouragan, ça tourne comme ça. E vedete che l'uragano gira così. Et la direction que l'ouragan a pris, E la direzione che l'uragano ha preso il ravage tout sur son passage. e li rasa tutto sul suo passo. Écoutez-le, mes frères. Ascoltate bene, Alors, fratelli. l'ouragan s'est dirigé tout droit vers leur maison. Allora l'uragano si è dritto verso la loro casa. Alors, tout le monde courait pour aller se cacher quelque Allora part. tutti correvano per andare a nascondersi da qualche Et parte. l'enfant était tellement inquiet. E il ragazzo era talmente preoccupato Et la maman l'a appelé. e questa donna l'ha chiamato. Mes frères, Fratelli, des situations peuvent arriver delle situazioni possono accadere qui va te secouer. che ti daranno una scossa. Mais quand tu as le Seigneur comme ton appui, Ma quando tu hai il Signore come tuo ne appoggio, sois pas agité. non essere agitato. Amen. Dice Que cette pièce, que che, cette pieuse et cette vieille mère che questa piglia e santa vecchia madre s'est agenouillée là, si è messa in ginocchio là devant cet hôtel qu'elle-même a préparé. davanti a quest'altare che lei stessa ha preparato Et elle a prié tout aussi
calmement qu'elle pouvait. e ha pregato così calmamente che lei poteva. Et le jeune homme racontait au frère Branham. E il giovane raccontava al fratello Branham Et il a dit, e ha detto: je n'arrive pas à prier. non riesco a pregare. Chaque fois que je commençais à dire un mot, Ogni volta che iniziavo a dire una parola, juste à ce moment-là, giusto a questo momento, un arbre s'abattait sur la cabane. un albero si cadeva sulla casa. Il dit, révérend, Dice: reverendo, j'étais trop effrayé pour prier. io ero troppo impaurito per pregare. Écoutez le témoignage du jeune homme. Ascoltate la testimonianza del giovane Et il dit, e dice: voici tout ce que j'ai pu dire. ecco tutto ciò che sono riuscito a dire. Seigneur, Signore, si seulement se soltanto tu m'as épargné la vie, tu mi hai risparmiato la vita, je viendrai à toi io verrò a te après cet ouragan. dopo questo uragano. Et voilà pourquoi je suis ici ce soir. Ed è per questo che io sono qua questa sera. Il n'y a pas d'ouragan présentement, Non c'è uragano in questo momento, mais cette promesse ma questa promessa est dans mon cœur. è nel mio cuore. Et le souvenir E i ricordi de cette heure-là di questa ora là subsistent toujours. esistono ancora. Alléluia. Amen. Le prophète dit, E il profeta dice: d'après l'histoire que le jeune homme a racontée, secondo la storia che il giovane ha raccontato, la vieille était restée tout calmement la vecchia signora era rimasta calma, et priait dans le silence. che pregava nel silenzio. Il a demandé à ce jeune homme, Ha chiesto a questo giovane: est-ce que tu as cru au Seigneur Jésus-Christ? ma hai creduto al Signore Gesù Cristo? Le jeune homme a dit, je n'ai jamais entendu parler du Seigneur Jésus. Il giovane ha detto: non ho mai sentito parlare del Signore Gesù Et la Cristo. dame lui dit, E la signora dice: peut-être qu'en un instant, forse in un istante on peut se retrouver au-delà du fleuve. possiamo ritrovarsi al di là del fiume. Donc j'aimerais que tu viennes avec moi. Quindi mi piacerebbe che tu Pour que vieni nous con me, prions. così possiamo pregare. Alléluia. Amen. Et la dame E la signora a consolé le jeune homme. ha consolato il giovane Et ils se sont mis à prier. e si sono messi a pregare. Donc le jeune homme, Quindi il giovane il est encore tourmenté, il era a encore la era peur, la ancora peur. tormentato, che aveva la paura, il timore. Mais la maman, Ma la mamma elle était sûre era sicura de qui il croyait. di Amen. chi ha creduto. Alléluia. Amen. Elle était sûre. Era sicura. Voilà pourquoi, mon frère, Ecco perché, fratelli, ma soeur, sorelle, si nous sommes sûrs se noi siamo de sicuri celui en qui nous croyons, di colui in chi abbiamo creduto, mais quelles que soient les tempêtes qui vont souffler, qualunque sia le tempeste che quels soffieranno, que soient les événements qui vont qualunque passer, siano gli eventi che accadranno, quelles que soient les déclarations que les docteurs diront, qualunque siano le dichiarazioni del medico, nous sommes sûrs de notre Dieu noi siamo sicuri del nostro et Dio restons silencieux devant e lui. restiamo silenziosi davanti a Restons Lui. simplement dans le calme, Restiamo semplicemente nella calma, en ayant notre foi dans le Seigneur. avendo la nostra fede nel Signore. Alléluia. Amen. Voyons encore un autre exemple. Vediamo ancora un altro esempio Réfléchissons sur nos voies. che riguarda, riflettiamo sulle nostre vie. Le prophète parlait de Job. Il profeta parlava di Giove. Il y a tant d'exemples, Ci sono tanti je ne esempi, peux pas finir de les citer. ma non finirò di citare. Job Giove était un homme ordinaire comme toi et era moi. un uomo ordinario come io e te. Job lisait l'Ancien Testament comme nous lisons aujourd'hui. Giove leggeva il Vecchio Testamento come lo leggiamo noi oggi Il croyait à ce même Dieu, e credeva a questo stesso Dio, comme nous autres nous croyons. come noi stessi crediamo. Le Dieu de Job, Il Dio di Giove il est le même Dieu. è lo stesso Dio, Il ne change pas. non cambia. Et voilà que Job avait confiance en ce Dieu. Ed ecco che Giove aveva fiducia in questo Dio. Et là, la Bible dit, E là dice la Bibbia, quand l'ennemi a sillonné la quando il terre, nemico ha fatto un giro sulla terra, il a vu la foi de Job. che ha visto la fede di Giove, Il a vu, disons, la position de Job. ha visto la posizione di Giove, Il a dit, c'est parce que Dieu l'a béni. ha detto è perché Dio l'ha benedetto. Pourquoi il croit en Dieu? C'est pourquoi il croit en È Dieu. per questo che lui crede in Dio. Et comme Satan avait cette idée, E siccome Satana aveva questa idea, il est allé devant Dieu. è andato davanti a Il Dio, a dit à Dieu. ha detto a Dio. Premièrement, Dieu lui a posé les questions. Prima Dio le ha fatto la domanda: As-tu vu mon serviteur Job sur la hai terre? visto il mio servitore Giove sulla terra? Oui, Satan dit oui, je l'ai vu. Satana ha detto di sì, l'ho visto. Comment tu l'as vu? Come l'hai visto? Mais il se porte bien, c'est parce que tu le protèges.
Ma lui si sta bene perché tu lo proteggi C'est parce que tu l'as béni. e perché lo hai benedetto. Alors Dieu lui a dit, si c'est ainsi, Allora Dio l'ha detto se è così, va l'éprouver. vai a provare, Mais ne touche pas sa vie. ma non toccare la sua vita. Alors l'épreuve a commencé. Allora la prova ha iniziato. Est-ce que c'est la volonté de Job? Ma era la volontà di Giobbe? No. No. Mais pourquoi l'épreuve est arrivée? Ma perché la prova è arrivata? Pour l'éprouver. Per provarlo. Amen. Amen. Ce n'est pas lui qui l'a souhaité. Non è stato lui ad augurarselo, Mais il y a un accusateur ma c'è un accusatore qui est là. che è là. Et Dieu a dit d'accord. E Dio ha Si detto tu penses d'accordo. ainsi, Se tu pensi così, alors va le prouver. allora vai a provarlo. Et il est allé. E è andato. Alors le malheur a commencé. Allora la disgrazia è iniziata. Premièrement, pas les brebis, Prima le pecore, jusqu'à tomber sur ses enfants. fino ad accadere ai suoi figli. Alléluia. Amen. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, quand ça a commencé ainsi, quando è iniziato così, Job, premièrement, il a réfléchi. Giobbe prima ha riflettuto. Est-ce que j'ai fait quelque chose Ho fatto qualcosa pour être puni de la sorte? per essere punito della sorta? Non. No. Il a fait l'inventaire de sa vie. Ha fatto l'inventario della sua Il vita n'a rien fait de mauvais. che non aveva fatto nulla di male. Il a dit peut-être, Ha detto forse, quand mes enfants sont allés dans la fête, quando i miei figli sono andati nella festa, ils auront combiné quelque chose forse hanno combinato qui qualcosa est contre la volonté de che Dieu. è contro la volontà di Dio. Alors la Bible dit, Allora dice la Bibbia, premièrement, il a sanctifié ses enfants. prima ha santificato i suoi figli, Alléluia. Amen. Il les a sanctifiés. li ha santificati Et secondo, e secondo il a présenté un holocauste à Dieu ha presentato un olocausta a Dio en faveur de ses enfants. in favore ai suoi figli Et Dieu l'a accepté. e Dio lo ha accettato. Voilà quand la situation s'empirait encore Ecco, quando la situazione ha iniziato a peggiorare et que les accusateurs, e che gli accusatori, ces i accusateurs suoi accusatori, qui sont venus vers Job, che sono venuti verso di Giobbe, c'était les membres d'église de Job erano i membri della chiesa di Giobbe, qui sont venus lui dire, che sono venuti a dirgli, mon frère, fratello, ma soeur, sorella, si la situation est comme ça, se la situazione è così, c'est parce que tu aurais fait quelque chose de è mauvais. perché tu avrai fatto qualcosa di brutto. Sinon, Se no, Dieu ne peut pas punir juste comme ça. Dio non può punire un giusto così. C'est des frères Sono dei qui fratelli sont là pour l'accuser. che sono lì ad accusarlo. Mais qu'est-ce que Job a fait? Ma cosa ha fatto Giobbe? Job a dit, Giobbe ha detto, entre moi et Dieu, tra me e Dio il n'y a rien. non c'è nulla. Autrement dit, quand il a présenté l'holocauste, Altrimenti quando ha presentato l'olocausta, Dieu Dio n'allait pas l'accepter. non l'avrebbe accettato. Il a réfléchi à ses voix Ha riflettuto alle sue figlie pour comprendre. per capire, Seigneur, pourquoi Signore, ma perché ai-je fait quelque chose de mauvais? ho fatto qualcosa di male? Alors pour être sûr, Allora per essere sicuro, voilà qu'il a présenté l'holocauste. ecco che ha presentato l'olocausta Et Dieu l'a e agréé. Dio lo ha accettato. Et là, il a maintenant la confiance E là aveva la fiducia dans son cœur nel suo qu'il cuore n'y a rien entre lui che et Dieu. non c'è nulla tra lui e Dio. Je vous ai dit toujours, Vi ho detto sempre, il n'y a que deux choses qui arrivent dans la vie des ci chrétiens. sono due cose che accadono nella vita del cristiano Comme souffrance. come sofferenze. Ou c'est l'épreuve, O è la prova ou c'est la punition. o è la punizione. Donc quand la chose arrive, Quindi quando arriva la cosa ça nous amène à la réflexion. ci porta alla riflessione. Nous faisons la E réflexion noi facciamo la pour riflessione savoir, per sapere, Seigneur, qu'est-ce qui ne va Signore, pas? cos'è che non va. Alors quand tu es certain Allora quando tu sei que certo entre toi et che Dieu, tra te e Dio tu n'as rien fait de mauvais. non hai fatto nulla di male, Mon frère, ma soeur, fratello, sorella, aie toujours ce courage. abbi sempre questo Et coraggio va de l'avant. e vai in avanti. Quel que soit tout ce que les accusateurs peuvent dire, Qualunque sia tutto ciò che diranno gli toi, accusatori, reste tranquille tu resti tranquillo et va de l'avant. e vai in avanti. Alléluia. Amen. Nous voyons encore Jacob. Noi vediamo ancora Giacomo. Giacobbe C'était un homme de Dieu. era un uomo di Dio, C'était un homme de Dieu. era un uomo di Dio. Et Jacob, E Giacobbe il a d'abord trompé son frère. ha prima ingannato suo fratello Et il a volé deux choses e ha rubato due cose très importantes. molto importanti. Premièrement, c'est quoi? Prima, cos'è? Le droit d'aînesse. Il diritto di primogenito. Il a dit à son frère, Ha detto a suo fratello, comme tu as besoin siccome hai bisogno de ma nourriture, del mio cibo, si tu acceptes
se tu accetti de me vendre ton droit d'aînesse, di vendermi tu il diritto di primogenito, alléluia, Amen, alors je vais te le donner. allora te lo darò. Et le messager a dit, E il messaggero ha detto, à cause d'un plan de lentilles, a causa di un piatto di lenticchie, Esau a vendu son droit d'aînesse. ha venduto il suo diritto di primogenito. Ça, c'est le premier point. Questo è il primo punto. Maintenant, Esaü, Ora, Esau c'est quelqu'un qui servait beaucoup son papa Isaac. è uno che serviva molto il suo padre Isacco. Écoutez bien ceci. Ascoltate bene questo. Il aimait beaucoup son papa. Amava tanto suo papà, Mais toujours, ma sempre Isacco et Rebecca, e Rebecca, quand ils se retrouvent sur le même lit, quando si trovano sullo stesso letto, ils parlent entre eux. si parlano tra di loro. Donc, Isaac Quindi Isacco a révélé son secret ha rivelato il suo segreto à sa femme Rebecca. alla sua moglie Rebecca. Alors que Rebecca Allora Rebecca aimait plus Jacob amava più Giacomo que Esaü. di Esau. Vous comprenez? Capite? Alors maintenant, Ora, quand l'heure est arrivée quando è giunto l'ora où Isaac in cui Isacco devait laisser sa bénédiction doveva lasciare la sua benedizione à Esaü, a Esau, parce que Esaü respectait beaucoup son papa, perché Esau rispettava molto il suo papà, allait chercher à manger à son papa. lui andava a cercare del cibo per suo papà Et son papa est prêt maintenant à le bénir. e suo padre era pronto a benedirlo. Quand l'heure est arrivée Quando è giunto l'ora et qu'il a révélé ce secret à sa femme, e che lui ha rivelato questo segreto alla sua moglie, sa femme à son tour sua moglie al suo torno l'a dit à Jacob. l'ha detto a Giacomo: Écoute, demain, ascolta, Ton domani papà il tuo padre voulait donner la bénédiction à ton grand frère. voleva dare la benedizione a tuo fratello. Je vais te préparer Io ti et preparerò tu vas l'avoir. e tu l'avrai. Donc demain, Quindi domani va chercher 2 chevaux vai a cercare 2 capre et comme ça nous allons le e tuer. così le uccideremo Nous allons faire une bonne sauce e faremo una buona salsa qui est le goût de ton papa. che piace a tuo papà Et comme ça, e così tu vas l'amener à ton papa e tu lo manderai a tuo papà et tu vas gagner la bénédiction. e tu guadagnerai la benedizione. Alors quand vous lisez Genèse chapitre 27, Allora quando leggete Genesi al capitolo 25 vous allez trouver cette histoire. troverete questa storia. Alors Jacob a dit à sa maman, Allora Giacomo ha detto a sua mamma: mais si je vais devant mon papa ma se vado davanti al mio padre et qu'il reconnaît que c'était moi Jacob, e che lui riconosce che sono io Giacomo, il allait me maudire. mi maledirà. Et qu'est-ce que sa maman lui a dit? E cosa le ha detto sua mamma? Écoute simplement ma voix Ascolta semplicemente la mia et voce fais comme je te dis. e fai come ti dico io. Si la malédiction va tomber sur toi, Se la maledizione cadrà su di te, que cette malédiction tombe plutôt sur moi. che questa maledizione ricade su di me. Donc toi, écoute seulement ma voix. Quindi tu ascolti semplicemente la mia Et le voce. papa madame E dit, il profeta Abramo dice: Rebecca, Rebecca, qui est la maman de che Jacob, è la mamma di Giacomo, était comme la Bible, era come la Bibbia, qui donnait enseignement, che dava insegnamenti, les directions direttive à Jacob a Giacomo de comment di faire come fare pour plaire à son père. per piacere al suo padre. Vous écoutez? Ascoltate, Alors il a dit, écoute simplement ma voix. ha detto ascolta semplicemente la mia Et suis voce simplement ce que je te dis. e segui semplicemente ciò che ti dico. Alors on a amené les 2 chevaux. Allora hanno portato le 2 capre, On l'a tué. le hanno uccise, On l'a préparé la viande. hanno preparato la carne. Qu'est-ce que la maman fait? Che cosa ha fatto la mamma? Il a pris la peau Ha preso la pelle pour bander maintenant son bras. per mettere sulle sue braccia, Parce que Esaü c'est un homme poilu. perché Esau era uno peloso, Mais Jacob c'est pas un homme poilu. ma Giacomo non era uno peloso. Alléluia. Amen. Et comme ça maman E a così la tout mamma fait ha fatto di tutto pour protéger son fils. per proteggere suo figlio. Vous comprenez bien? Capite bene? Et pour aller devant son père, E per andare davanti a suo son padre, papa est aveugle. il suo padre era cieco, Il ne peut pas voir. non può vedere. Donc qu'est-ce qu'il a fait? Quindi cosa ha fatto? Il a pris l'habit Quindi ha preso l'abito d'Esaü di Esau et il a revêtu Jacob. e ha rivestito Giacomo. Alors quand Jacob est allé devant son papa, Allora quando Giacomo è andato davanti a suo papà, Jacob a dit, papa, Giacomo ha detto: papà, revêt-toi et mange maintenant la viande, ta viande préférée. alzati e mangia il tuo cibo preferito, la tua carne preferita. Mais Jacob a entendu, Isaac a entendu la voix. Isacco ha sentito la voce. Mais la voix là, ce n'est pas la voix d'Esaü. La voce non è quella di Esau. Il a dit, est-ce
bien mon fils Esaü. Ma sei tu mio figlio Esau? Alléluia. Lisez bien les passages. Leggete bene i passi. Alléluia. Amen. Il a dit, est-ce bien Esaü? Ma Esau, Alors prenons Genèse 27. prendiamo Genesi 27. C'est un bon test, mes frères. È un buon testo, Pour que vous puissiez bien comprendre certaines choses. perché voi possiate capire bene certe cose. Alors, Genèse 27, Allora, Genesi 27, verset 21. versetto 21. Alors, Isaac dit à Jacob, approche-toi donc et que je te touche, mon fils, pour savoir si tu es mon fils Esaü ou non. Allora Isacco disse a Giacobbe, avvicinati e lascia che ti palpi, figlio mio, per sapere se sei proprio il mio figlio Esau o no. Le verset 22, Jacob s'approcha d'Isaac, son père, qui le toucha et il dit, la voix est la voix de Jacob, mais les mains sont les mains d'Esaü. Giacobbe dunque si avvicinò a Isacco, suo padre, e come questi lo ebbe palpato, disse, la voce è la voce di Giacobbe, ma le mani sono le mani di Esau. Est-ce que vous voyez? Vedete? Donc quand Isaac a touché les mains, Quindi quando Isacco ha toccato le mani, il a su que les mains sont poilues, ha saputo che le mani sono pelose, comme les bras d'Esaü. come le braccia di Esau. Mais la voix lui dit que non, ça c'est la voix de Jacob. Ma la voce gli fa dire che questa è la voce di Giacobbe. Bon, il n'a pas trop exigé. Quindi non ha perso tanto tempo. Il a dit, donne-moi à manger. Ha detto dammi da mangiare. Et Jacob lui a donné à E manger. Giacobbe l'ha dato da C'est mangiare. une belle histoire. Hein. È una bella storia. Après qu'il a mangé, Dopo aver mangiato, il a encore dit quelque chose. ha detto una cosa. Il dit, approche-toi. Dice avvicinati Le verset, al versetto je pense... 22. Dopo aver mangiato. Alors, le verset 25, il dit, serre-moi et que je mange du gibier de mon fils, afin que mon âme te bénisse. Jacob le servit et il mangea et il lui apporta aussi du vin et il but. Alors, Isaac, son père, lui dit, approche donc et baise-moi, mon fils. Jacob s'approchait et le baisa. Isaac sentit l'odeur de ses vêtements, puis il lui bénit. Pourquoi? Parce qu'il voulait savoir si réellement c'est Isaac, c'est Jacob, c'est Esaü. Voleva sapere se davvero era Esau. Est-ce que vous voyez? Vedete? Donc, il s'est approché maintenant Quindi pour si è sentir avvicinato l'odeur. per sentire l'odore. Comme il ne voyait pas. Siccome non vedeva, Mais sa maman, ma frère, sua mamma, la la parola elle nous fait du bien, mes frères. ci fa del bene, La fratelli. parole. La Si parola. nous nous éloignons de la parole, Se noi ci allontaniamo dalla parola siamo finiti. sa maman La sua a mamma préparé de tout. lo aveva preparato di tutto. Elle lui a dit, L'ha detto, s'il va falloir que tu échoues, se tu dovessi fallire et que tu dois recevoir la malédiction, e che tu riceverai la maledizione, que cette malédiction revient sur moi. che questa maledizione mi cade addosso. Amen. Amen. Donc elle a préparé de tout possible. E lo ha preparato di tutto possibile. Et comme ça, quand Isaac a senti l'odeur, E così quando Isacco ha sentito l'odore, il a su que c'était Esaü. ha saputo che era Esau. Donc il a au moins deux confirmations. Quindi ha due confermazioni. Le bras Il poilu braccio peloso et l'odeur du vêtement. e l'odore del vestito. Et comme ça, il a laissé la E bénédiction così à Jacob. ha lasciato la benedizione a Giacobbe. Écoutez bien. Ascoltate À bene. peine Jacob est sorti de la porte, Appena Giacobbe è uscito dalla porta, Esaü est arrivé. Esau è arrivato. Et quand Esaü est rentré, E quando Esau è entrato, il a dit, papa mon bien-aimé, lève-toi pour manger du gibier que tu aimes. ha detto, papà, ben amato papà, alzati per mangiare il cibo, la carne che tu ami. Alors maintenant, Isaac a entendu la voix de Esaü. Allora, ora, Isacco ha sentito la voce di Esau. Il a dit, mais n'est-il pas ton frère Jacob qui est venu maintenant recevoir la bénédiction? Ha detto, ma non è che tuo fratello Giacobbe è venuto a ricevere la benedizione? Mais il t'a volé la Ma bénédiction. ti ha rubato la benedizione.
Esaü était tellement énervé. Esau era talmente in collera, Et il a dit, papa, ha detto mais tu dois papà, me bénir aussi. ma tu mi devi benedire anche a me. Papa lui a dit, Il papà le ha la detto, bénédiction a été déjà donnée à ton frère. la benedizione è stata già data a tuo fratello, Donc il y a rien à faire. quindi non c'è nulla da fare. Et là, Esaü a résolu de tuer Jacob. E là Esau ha deciso di uccidere Giacomo, Il a décidé de le tuer. ha deciso di ucciderlo, Parce qu'il a volé deux choses perché importantes. ha rubato due cose importanti, Le droit de naissance il diritto di et primogenito la bénédiction. e la benedizione. Maintenant, sa maman encore a la Ora nouvelle. la sua mamma ha saputo la notizia. Vous voyez combien Dieu nous aime. Vedete come Dio ci ama? Alléluia. Amen. Sa maman a encore appris la nouvelle. Sua mamma ha ancora sentito la notizia. Il dit, tu dois fuir Dice tu devi fuggire pour aller chez ton oncle Laban. per andare da tuo zio Laban, Parce que Laban, c'est le frère de Rebecca. perché Laban è il fratello di Rebecca. Donc il faut fuir pour aller là-bas, Quindi dans ce pays fuggi, caché. fuggi per andare in questo paese. Alors écoutez bien. Allora ascoltate Quand bene, Jacob est arrivé là-bas, quando Giacobbe è giunto lì, il a fui. ha fuggito Il est allé, avant de partir, e prima di andare, une chose très importante encore. una cosa molto importante ancora, Parce que quand maman t'aime, perché quando la mamma ti ama, quand papa t'aime, quando il papà ti ils ama, te diront toujours ti diranno ce sempre qui serait ton avantage. ciò che sarà a tuo avvantaggio. Amen. Maman a dit à, à Jacob, La mamma ha detto a Giacobbe, ici à Cana, qua a Cana, tu ne dois pas prendre une femme ici. tu non devi prendere donna qua, Tu dois aller au-delà. tu devi andare al di là. Alléluia. Amen. Et c'est de là que tu prendras ta femme. Ed è lì che tu prenderai moglie. Et Jacob, E Giacobbe, étant un enfant obéissant, essendo un figliolo obbediente, il a écouté toujours à la voix de sa maman. ha sempre ascoltato la voce di sua mamma Et il est parti. e è andato. Maintenant, quand il est arrivé là-bas, Ora, quando è giunto lì, son oncle avait deux filles. suo zio aveva due Il figli, y avait Léa c'era Lea et Rachel. e Rachele. Donc, vivant là-bas, Quindi vivendo il lì devait prendre maintenant soin du troupeau de son beau-père. doveva prendere cura del greggio del suo zio. Donc, il a beaucoup prospéré là-bas. Quindi ha molto prosperato lì, Il a eu du bien. ha avuto del bene Et maintenant, il a eu le désir e ha avuto il desiderio de revenir encore dans son pays. di tornare nel suo paese. Après des années. Dopo anni. Maintenant, quand cette décision lui est venue, Ora, quando questa decisione lui è arrivata, et il est en marche era in cammino vers sa patrie, verso la sua patria, le message lui est parvenu. il messaggio gli è arrivato, Écoute, ascolta, ton frère Esaü il tuo fratello Esau marche contre toi cammina contro di te avec 400 hommes con 400 uomini pour te tuer. per uccidere a te. Alléluia. Amen. Ah. Alors, quand la vie est en danger, Allora quando la vita è in pericolo, ça nous amène à réfléchir. Amen. ciò ci porta a riflettere. Alors là, Jacob Allora Giacobbe a réfléchi ha riflettuto, à ses voix. alle sue vie, Il a dit, que ferais-je? ha detto cosa farò? Là, l'idée lui est venue. Così l'idea gli è arrivato, Il faut maintenant chercher la paix ci vuole ora cercare pace avec mon ennemi. con il mio nemico. Alors, il a commencé à envoyer des messagers. Allora ha iniziato a mandare dei messaggeri. Allez lui dire comme ça. Andate a dirgli così, Allez lui amener ceci. andate a portargli Allez lui questo, amener ce bien. andate a portare questo bene. Quand les messagers vont là-bas, Quando i messaggeri vanno lì, le frère n'acceptait pas. il fratello non li Et accetta ils reviennent. e tornano. Et Jacob E Giacobbe trouvait un autre moyen. trovava un altro mezzo, Jusqu'à ce qu'il a même envoyé devant lui finché ha portato davanti a lui ces deux femmes, le sue due donne, ses servantes, le sue serve, avec leurs enfants. con i loro figli. Il dit, Dice, si mon frère peut voir mes enfants, se il mio fratello può vedere i miei figli, et je ne crois pas qu'il pouvait les tuer. e non credo che lui le ucciderà. Alors le message qu'il a toujours envoyé à son grand frère, Allora il messaggio che ha sempre portato suo fratello maggiore c'est de lui dire, è di dirgli, reçois tous ces biens ricevi tutti questi beni qui viennent maintenant de ton serviteur. che viene ora del tuo servo. Donc Jacob Quindi Giacobbe a toujours donné le respect à son grand ha frère. sempre dato rispetto al suo fratello maggiore Et il s'est toujours appelé e si è sempre chiamato serviteur. servitore. Servitore. Quand il adresse le message à son grand frère, Quando indirizza un messaggio al suo fratello il lui dit maggiore, toujours, reçois cela dice sempre riceve de questo la part de ton da serviteur. parte del tuo servitore. Alléluia. Amen. La Bible dit Amen. La Bibbia dice que l'humilité
che l'umiltà vous fasse regarder les autres vi faccia guardare gli altri comme étant au-dessus de vous. come essendo al di sopra di voi. Alléluia. Amen. Dans le Seigneur, Nel si Signore, nous voulons grandir, se noi vogliamo nous crescere, devons nous abaisser. noi dobbiamo abbassarsi. Donc, ce respect Quindi questo rispetto qu'il donnait à son frère, che egli dava al suo donnait à fratello, son frère, dava al suo en lui fratello, envoyant des gains et tout ça, là, mandandogli dei beni, avec tutto des ciò, mots d'ordre de respect, con parole d'ordine di rispetto, ça fait que l'idée de son frère commence à changer. ha fatto sì che l'idea del suo fratello ha iniziato a cambiare. Quand Jacob a rencontré maintenant son frère Esaü, Quando Giacobbe ha incontrato ora il suo fratello Esau, qu'est-ce que la Bible dit? cosa dice la Bibbia? Esaü, quand il a vu son frère Jacob, Esau, quando ha visto il suo fratello Giacobbe, il a couru pour l'embrasser ha corso per abbracciarlo et il a donné un baiser. e gli ha dato un bacio. Il a accepté son frère. Ha accettato il suo fratello. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand des situations arrivent, Quando delle situazioni accadono, réfléchissons d'abord à nos voies riflettiamo prima le nostre vie et marchons selon la parole. e camminiamo secondo la Et parola nous aurons la victoire. e noi avremo la vittoria. Alléluia. Amen. Davide, Quand David quando Davide était un roi, era un re, il était tellement bien. era talmente Il avait Bene. tout ce qu'il faut. stava talmente bene che aveva tutto ciò che ci voleva Et il avait fait une grave erreur e aveva fatto un grave danno, qu'il errore il ne devait pas faire. che non doveva fare. Il a pris la femme de Uri. Ha preso la donna di Uri Et comme ça, il vivait tranquillement avec elle. e così viveva tranquillamente con Un jour, un giorno. voilà que le prophète de Dieu est arrivé. Ecco che è arrivato il profeta di Dio Et quand il a commencé à reprocher David e quando ha iniziato a rimproverare Davide de son erreur qu'il a fait, del suo errore che ha fatto, qu'est-ce que la Bible dit? cosa dice la Bibbia? David a réfléchi à ses voies Davide ha riflettuto alle sue vie et il s'est repenti. e si è ravveduto Il s'est revêtu e si è rivestito du sac di un sacco et du cendre. e della cenere, Ce que signifie la repentance. ciò che significa il ravvedimento. Il a réfléchi. Ha riflettuto. Écoutez ce que le prophète dit. Ascoltate ciò che dice il profeta. Je suis dans la brochure Réfléchissons à nos voies. Sono nell'opuscolo Riflettiamo alle nostre vie. En se faufilant jusqu'à votre portail. La morte entrerà giungendo fino alla vostra porta Et vous allez vous mettre à réfléchir à vos voies. e voi vi metterete a riflettere alle vostre vie. En ce moment-là. In questo momento Il dit, si les chrétiens dice se i cristiani réfléchissent à leur voie riflettono alle loro vie et que cela les poussait Et à que- prier et à se e repentir, che ciò li spingeva a pregare e a ravvedersi, les choses seraient différentes. le cose saranno diverse. Le monde serait différent. Il mondo sarebbe diverso, L'église serait différente. la chiesa sarebbe diversa Et les gens seront différents. e la gente sarebbe diversa. Si les situations nous amènent à réfléchir. Se le situazioni ci portano a riflettere, En face de toute chose, di fronte a ogni cosa, la première des choses, la prima cosa c'est de réfléchir à ta voie. è di riflettere alla tua via. Amen. Amen. Pierre, Pietro c'était un disciple qui suivait Jésus-Christ. era un discepolo che seguiva Gesù, Il aimait Jésus. lui amava Gesù. Un jour, Un giorno, quand Jésus parlait quando Gesù parlava de sa mort, della sua morte, Pierre a dit, Pietro ha detto: Seigneur, Signore, je te suivrai partout où tu iras. io ti seguirò dappertutto dove andrai. Le Seigneur lui a dit, Il Signore le ha detto: tu ne sais pas de quoi tu parles. tu non sai di che cosa parli. Avant que le coq ne chante là, Prima che il gallo canti, tu m'as déjà renié 3 fois. tu mi avrai già rinnegato 3 volte. Pierre n'a pas compris cela. Pietro non aveva capito ciò. Alléluia. Amen. Il n'a pas compris. Non ha capito. Maintenant, on a arrêté Jésus. Ora hanno fermato Gesù. On l'a amené dans le prétoire du roi. L'hanno portato davanti al re. Et là-bas, maintenant, dans le palais royal, E lì nel palazzo reale, quand on a traité Jésus,
quando si maltrattava Gesù, tu as voulu suivre Jésus jusqu'à la fin. tu avevi voluto seguire Gesù fino alla fine. C'était sa promesse. Era la sua promessa. Mais quand on a commencé à maltraiter Jésus, Ma quando hanno iniziato a maltrattare Gesù, Pietro, dans la cour du roi, nella corte del re, quelqu'un l'a vu. qualcuno l'ha visto. Il dit, il semble que toi aussi tu es membre de ses disciples. Mi sembra che tu sei membro dei suoi discepoli. Qu'est-ce que Pierre a dit? Cosa ha detto Pietro? Non, je ne le connais pas. No, non lo conosco. Si vous allez dans Matthieu 26, Se voi andate nel libro di Matteo vous allez 26, l'histoire. leggerete la Il dit, storia. non, je ne le connais pas. Dice no, non lo conosco. La première fois ça. Questa era la prima volta. Secondo, La seconda volta il y a quelqu'un qui dit, c'è qualcuno che ha detto, mais non, certainement, il semble qu'on t'a vu aussi au milieu de ses disciples. certamente mi sembra che ti abbiamo visto in mezzo ai suoi discepoli. Il dit, je vous jure, Dice, vi giuro, je ne l'ai jamais vu. non l'ho mai visto, Je ne le connais pas. non lo conosco. Ça s'est passé. Questo è E Gesù passato. était là. E Gesù era lì On le questionnait. e che gli facevano domande. Voilà qu'une troisième personne dit, Ecco che una terza persona dice, écoute mon ami, ascolta amico même mio, si tu nies anche se tu neghi que tu ne fais pas partie, che tu non fai parte del suo mais ton gruppo, langage là, ma il tuo linguaggio ça nous montre ci mostra que tu es membre de cette che tu chose. sei membro di questa gente. Et quand il commence à quoi jurer, E quando inizi ancora a giurare, à renier Jésus, a rinnegare Gesù, une troisième fois, una terza volta, le coq a chanté. il gallo ha cantato. Et Jésus s'est tourné pour E Gesù Pierre. si è rivoltato per vederlo, Tu te rappelles? dicendo, Pietro, ti ricordi? La Bible dit, La Bibbia dice, Pierre Pietro a réfléchi à ses voix. ha riflettuto alle sue Et il a vie pleuré comme un petit e ha bébé. pianto come un bambino. Il s'est rappelé Si è ricordato de ce que Jésus lui a dit. di ciò che Gesù gli aveva Et il detto a pleuré comme un petit. e ha pianto come un bambino. Écoutez ce que le prophète dit. Ascoltate ciò che dice il profeta. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, ce soir, questa sera c'est presque le temps du chant de coq. è quasi il tempo del canto del gallo Pour beaucoup d'entre nous, per tanti di noi, lequel devrait nous amener il quale ci doveva à riportare nous réveiller a svegliarsi et à réfléchir e a riflettere à nos voix, alle nostre vie, à la manière dont nous traitons le Seigneur Jésus. al modo in cui noi trattiamo il Signor Gesù Dans ce nouvel âge moderne, in questa nuova epoca moderna. alléluia, Amen. c'est le temps, frère, È il tempo, fratelli, de tout ce que nous voyons. tutto quello che vediamo Devant nous aujourd'hui, davanti a noi oggi c'est le chant du coq. è il canto del gallo, Pour que nous réfléchissons. perché noi possiamo Si riflettere. nous pensons Se noi pensiamo qu'il y a encore plus de temps pour nous, che c'è ancora più tempo per noi pour s'adonner per darsi à des amusements, a dei giochi, à des choses inutiles, a cose inutili, c'est le chant de coq è il canto del que gallo, nous réfléchissons. perché noi possiamo riflettere. Vous voyez Judas? Voi vedete Giuda? Giuda C'est quelqu'un è uno qui était membre avec Jésus. che era membro con Gesù, Il mangeait avec Jésus. mangiava con Gesù, Mais un temps est arrivé. ma un tempo è Il a arrivato, fait quelque chose qu'il ne devait pas faire. ha fatto una cosa che non doveva, Il a fait quelque chose ha fatto qualcosa qu'il ne devait pas che faire. non doveva fare, Il a vendu ha venduto le sang innocent. il sangue innocente. Vous savez Voi sapete que notre attitude, certaines fois, che la nostra attitudine certe volte peut égarer un homme. può far smarrire un uomo. Notre attitude, certaines fois, La nostra attitudine certe peut volte causer la mort de quelqu'un. può causare la morte di uno, Quand bien même que nous n'avons même pas cette intention. anche se noi non avevamo l'intenzione. Et Judas, E Giuda il a vendu Jésus. ha venduto Gesù, Il n'a pas pensé non ha pensato qu'on allait maltraiter Jésus de cette manière. che avrebbero maltrattato Gesù in questo modo. Il s'intéressait simplement à l'argent. Lui si interessava solo ai Et soldi il pensait qu'on allait l'arrêter. e pensava che loro lo fermavano, Comme on a arrêté qui que ce soit. come hanno fermato chiunque. Mais quand on a commencé à maltraiter son Seigneur Ma quando hanno iniziato a maltrattare il suo Signore d'une façon, d'une façon inhumaine, in un modo inumano, disumano, là, Judas a commencé à réfléchir. là Giuda si è messo a riflettere. Il a commencé à réfléchir.
ha iniziato a riflettere. Il a dit, j'ai vendu le sang innocent. Dicendo, ho venduto il sangue innocente. Et il a pris l'argent. E ha preso i soldi. Il est allé vers le È sacrificateur. andato verso il Il sacrificatore. dit, prenez votre Ha argent. detto, prendete i vostri soldi. Prenez votre argent. Prendete i vostri soldi. S'il pouvait libérer Jésus, Se loro potevano liberare ce serait Gesù, une faveur pour lui. sarebbe un favore per lui. Mais le sacrificateur Ma il a sacrificatore, refusé l'argent. i sacrificatori hanno rifiutato i soldi. Parce que cet argent Perché questi soldi est appelé l'argent du sang. viene chiamato i soldi del sangue. L'argent du sang. I soldi del sangue. Nous devons contrôler nos bouches. Noi dobbiamo controllare le nostre bocche. Nous devons contrôler nos actions. Noi dobbiamo controllare le nostre azioni. Quand Jésus se tenait devant Pilate, Quando Gesù si teneva davanti a Pilate, quand Pilate lui questionnait, quando Pilate faceva domande, arrivé à un certain moment, in un certo punto Jésus ne répondait plus. Gesù non rispondeva più. Pilate lui a dit, Pilate dice, ne réponds-tu à ton roi? non rispondi al tuo re? Ne sais-tu pas que j'ai le droit de te condamner et j'ai le droit de te libérer? Non sai che io ho il diritto di condannarti o di liberarti? Qu'est-ce que Jésus lui a dit? Cosa ha detto Gesù? Tu n'as aucun pouvoir Tu non hai nessun si cela ne potere t'a été donné dans le ciel. se non ti è stato dato dal cielo. Raison pour laquelle je te dis, Per questa ragione ti dico, celui qui m'a livré entre tes mains colui che mi ha dato fra le tue mani a plus péché que toi. ha peccato più di te. Vous avez compris cela? Avete capito questo? C'est-à-dire, tu vas livrer la personne. Cioè tu vai a dare la persona Et toi, tu te mets à l'écart. e tu ti metti da parte, Mais tu ne sais pas comment ça va finir la situation. ma tu non sai come finirà la situazione. Tu ne sais pas comment ça va finir la situation. Tu non sai come finirà la Tu vas situazione. penser que oh, moi, je ne sais pas parler Tu direi, io ho semplicemente parlato pour lui dire ce que le frère a fait, per dirgli ciò che ha fatto il ce que fratello, la sœur a fait. ciò che ha fatto la Moi, je ne sais sorella. pas parler. Io ho semplicemente Mais tu ne parlato, sais pas comment la situation va ma tu finir. non sai come finirà la situazione. Et voilà, il a commencé à réfléchir. Ed ecco ha iniziato a riflettere. Dans sa réflexion, Nella sua riflessione il a dit c'est mieux que je donne l'argent. ha detto, è meglio che ridò i soldi. Il est allé donner l'argent. È andato a dare i soldi, Les gens n'ont pas pris l'argent. la gente non ha preso i soldi. Et dans sa réflexion, E nella sua il dit riflessione comment est-ce que je peux livrer le sang innocent? ha detto, ma come posso io dare il sangue innocente? Il a réfléchi. Ha riflettuto, Réfléchi. riflettuto, Réfléchi. riflettuto. Il comprend déjà la grandeur de sa peine qui lui attend. Ha capito già la grandezza della pena che lo aspettava. Et qu'est-ce que la Bible dit? E cosa dice la Il Bibbia? est allé lui-même se pendre. È andato lui stesso a suicidarsi. Alléluia. Amen. Jean dit, la Bible dit dans Jean 1, La Bibbia dice in Giovanni 1, et 1 Jean chapitre 3, 1 Giovanni capitolo 3 verset 21. al versetto 21. La Bible dit, La Bibbia dice, si notre cœur se il nostro cuore ne nous condamne pas, non ci condanna, alors là nous avons de l'assurance auprès de Dieu. allora abbiamo assicurazione presso Dio. Si notre cœur, Ma se il nostro cuore, dans tout ce que chacun fait, in tutto ciò che ognuno di noi fa, si ton cœur se il tuo ne cuore te condamne pas, non ti condanna, alors tu as de l'assurance. allora tu sei assicurato. Amen. Autrement dit, Altrimenti réfléchis. rifletti, Parce que le Seigneur poiché il Signore habite dans le cœur. abita nel cuore C'est ici sa demeure. ed è qui la sua dimora Et il nous parle. e ci parla. Et là, la Bible dit, E là dice la Bibbia, si ton cœur ne te condamne se pas, il tuo cuore non ti condanna dans toutes tes actions, e in tutte le tue azioni, tout ce que tu fais, tutto ciò che fai, si ton cœur ne te se condamne il tuo pas, cuore non ti condanna, alors tu as de l'assurance auprès de Dieu. allora tu sei assicurato presso Dio. Alléluia. Amen. Il dit celui qui cache cette transgression, Dice colui che nasconde le sue trasgressioni ne prospère point. non prospera, Mais celui-là qui les avoue, ma colui che li dichiara obtient miséricorde. ottiene misericordia. Écoutez ce que le prophète dit. Ascoltate ciò che dice il profeta. Je tends vers la fin. Io adesso sto finendo. Il dit voilà le problème qu'avec l'église chrétienne aujourd'hui. Dice ecco il problema con la chiesa cristiana oggi. Elle ne peut rien faire Non può fare nulla parce que nos cœurs nous condamnent perché i nostri cuori ci condannano pour le péché non confessé. per il peccato non confessato. Ce n'est pas facile pour moi de le dire, Non è facile per me di dirlo, mais c'est la vérité. ma è la verità. C'est ainsi qu'il faut être sincère. Ed è così che uno deve essere sincero. Alléluia. Amen. Vous voyez pourquoi quand nous venons devant le Seigneur, Vedete perché quando veniamo davanti al nous nous Signore vidons de tout.
Noi ci svuotiamo di tutto. Nous devons nous vider. Noi dobbiamo svuotarci. Parce que si ce péché, Perché se questo peccato, Frère Branham dit, fratello Branham je dice, préfère que mes péchés me précèdent, preferisco che i miei peccati mi precedino, que je puisse les confesser, che io li posso confessare, que ces péchés me suivent jusqu'au jugement. che questi peccati mi seguono fino al giudizio. Alors quand ton cœur te parle de certaines choses, Quindi quando il tuo cuore ti parla di certe cose, alléluia, Amen. et quand ton cœur te révèle certaines e quando il choses, tuo cuore ti rivela certe cose, et que tu te sens e condamné, che tu ti senti condannato, alléluia, amen, avoue-les, Amen. devi dichiararli, confesse-les, confessarli, et tu auras miséricorde. e così avrai misericordia. Amen. Mais quand tu ne les confesses Ma pas, quando tu non li confessi, point de progrès. nessun progresso. Dit celui qui cache ses transgressions Dice colui che nasconde le sue ne trasgressioni prospère point. non prospera, Mais celui-là qui les avoue, ma colui che li dichiara, celui-là qui les confesse, colui che li confessa, obtient miséricorde. ottiene misericordia. Pour terminer, Per finire, le soldat romain, il soldato romano, Matthieu 27, Matteo 27, quand il était auprès de la croix, quando era presso la croce, on l'a placé là pour garder che l'hanno piazzato là per custodire ceux qui ont été crucifiés. coloro che sono stati crocifissi, Le soldat, il soldato, quand on a percé le côte de Jésus, la quando côte de Jésus, hanno bucato la costola di Gesù, le sang et l'eau sont sortis. il sangue e l'acqua è uscito. Alléluia. Amen. D'abord, quand Jésus a rendu l'âme, Prima, quando Gesù ha reso l'anima, qu'est-ce que la Bible dit? cosa dice la Bibbia? La terre a tremblé. La terra ha tremato. La terre a tremblé. La terra ha tremato. Alléluia. Amen. Et quand ce soldat romain, E quando questo soldato romano, qui était là comme la garde, che era lì come la guardia, a vu tout ce qui s'est ha passé, visto tutto ciò che è accaduto, il a dit certainement, ha detto certamente, celui-ci, colui c'est plus que non. è più di un uomo, C'est un fils de Dieu. è un figlio di Dio. Il a réfléchi. Ha riflettuto, Amen. Il a réfléchi. ha riflettuto, Mes frères, fratelli, quand vous voyez le monde dans lequel nous vivons aujourd'hui, quando vedete il mondo nel quale viviamo oggi, l'avons dit la fois dernière, noi l'abbiamo detto la volta scorsa, nous sommes en voyage noi siamo in viaggio vers un pays verso un paese qui n'est pas ici-bas. che non è qua giù, Et la Bible nous appelle des pèlerins. e la Bibbia ci chiama pellegrini, Et il y a une profondeur en nous e c'è una profondità in qui noi a soif de cette ville, che ha sete di questa città, qui a soif de ce pays. che ha sete di questo paese. Et le prophète dit, E il profeta dice, si votre soif en vous se la vostra sete in voi est déjà satisfaite è già de soddisfatta tout ce que vous voyez sur la terre aujourd'hui, di tutto ciò che voi vedete sulla terra alors oggi, restez là. allora rimanete lì. Mais si votre profondeur en vous Ma se la profondità in voi a soif, ha sete, non de ces choses que nous voyons aujourd'hui, non delle cose che vediamo qua oggi, mais de ce qui est au-delà de cette vie, ma di ciò che è al di là di questa vita, là où il n'y a pas à souffrir, là dove non c'è da alors soffrire, nous devions combattre. allora dobbiamo Nous combattere. devions combattre. Dobbiamo Mes combattere. frères, Fratelli, les situations le actuelles situazioni attuali devaient nous amener à la réflexion. dovevano portarci alla riflessione. Amen. Nous devions réfléchir. Noi dobbiamo riflettere. Pendant un jour, E quello che un giorno, quand le directeur des impôts quando il direttore delle tasse a appelé la maison ha chiamato a casa pour réclamer quelque chose auprès du prophète, per reclamare qualcosa presso il profeta, voilà que le prophète, ecco il profeta il était là. era lì Et il a dit à sa femme, e ha detto a sua moglie, quand sa femme a pris le téléphone, quando la sua moglie ha preso il telefono, il a dit à sa femme, ha detto a sua moglie, mais qui appelle? chi è che chiama? La femme dit, La, le directeur des impôts. la donna dice, il direttore delle tasse, Il a dit, dis-lui que je ne suis pas ha là. detto, dimmi che non ci Vous sono. avez écouté cette histoire? Avete ascoltato questa storia? Dis-lui que je ne suis pas là. Dimmi che non ci sono. Et la femme dit, mais toi tu es là devant, tu es là devant. Déjà, il dit, mais tu ne vois pas que je suis déjà sorti, j'ai un peu dehors. E la donna dice, ma tu sei qua e dici che sei uscito. Ha detto, ma non mi dici che c'ho già un piede fuori. Alors dis-lui que je suis sorti. Allora dimmi che sono uscito. Et la femme a dit, E la donna ha detto, ecco, non, monsieur, mon mari n'est pas là. signore, mio marito non c'è. Ok. Ça c'est le premier point. Questo è un primo passo. Voilà qu'un jour, Ecco che un giorno le téléphone sonne encore. il telefono suona Et ancora. c'est son fils
Billy Paul qui a pris le téléphone. E suo figlio Billy Paul che ha preso il telefono. Quand il a pris le téléphone, Quando ha preso il telefono, il a dit, papa, ha detto papà, veux-tu que je lui dise que tu n'es pas là? vuoi che gli dico che non ci sei? Il frère Branham a dit, E fratello Branham ha detto, vraiment, veramente, il a ouvert la porte ha aperto una porta à l'ennemi dans sa maison. all'elico a casa sua Et il a commencé à réfléchir. e ha iniziato a riflettere. Il dit, pour faire effacer, Ha detto ou bien pour chasser cet esprit dans ma per maison, cacciare questo spirito a casa mia, il faut que j'aille d'abord ci vuole che io vada prima me réconcilier avec le directeur. fare pace con il direttore delle casse. Et il l'a appelé. E ha chiamato. Il a dit, directeur, Ha detto direttore, à quelle heure vous serez là dans l'office? quando ci sarete in ufficio? Il a dit, bon, tel et tel, Ha je serai detto là. quest'ora ci sono. Alors je voudrais venir vous parler. Allora vi vorrei venire a parlare. Et quand le prophète est arrivé, E quando il profeta è arrivato là, il a dit, ha detto, monsieur, je regrette de vous avoir trompé ce jour. Signore, mi pento di avervi ingannato quel giorno là, Parce que j'étais là perché c'ero quand tu avais appelé. quando lei ha chiamato. Mais j'ai dit à ma femme Ma ho detto a mia moglie de te dire di dirle que je ne suis pas che là. non ci sono. Je regrette de l'avoir fait. Io mi pento di averlo fatto Et je demande le pardon. e chiedo perdono. Là, le monsieur l'a embrassé. Così il Signore l'ha abbracciato. Il a dit, Ha detto, j'ai jamais vu un homme comme toi. ho mai visto un uomo come Tu te. sais, Sai, dès aujourd'hui, da oggi je te donne encore plus de considération ti do ancora più que considerazione de ce que j'ai pour toi au départ. di ciò che avevo per te alla partenza. L'importance de la repentance. Vedete l'importanza del ravvedimento? Donc nous devions réfléchir, mes frères, Quindi dobbiamo riflettere, fratelli, de tout ce que nous voyons aujourd'hui. di tutto ciò che vediamo Nous n'avons pas de oggi. cité permanente ici. Noi non abbiamo città permanenti Nous qui, sommes en voyage. noi siamo in viaggio, Est-ce que vous comprenez? capite? Donc, dans nos pas, Quindi nei nostri passi, avant que nous fassions quoi que ce prima soit, di fare qualunque cosa, réfléchissons d'abord. riflettiamo prima. Avant de faire même un geste, Prima di fare un gesto, réfléchis d'abord. rifletti prima. Alléluia. Amen. Avant de faire quoi que ce soit, Prima di fare qualunque cosa, réfléchissons d'abord. riflettiamo prima. Si ce que nous devons faire Se ciò che dobbiamo fare est selon l'écriture, è secondo la scrittura, allons-y de l'avant. andiamo avanti. Si ce n'est pas selon l'écriture, Se non è secondo la scrittura, arrêtons-le. fermiamo. Même si ça va contre ta volonté, Anche se va contro la tua volontà, faisons-le d'après l'écriture. facciamolo secondo la scrittura. Alléluia. Amen. Que le Seigneur vous bénisse richement. Che il Signore vi benedica riccamente. En résumé, In riassunto de tout ce que je vous ai dit di aujourd'hui, tutto ciò che vi ho detto oggi, la réflexion è la riflessione. avant de faire quoi que ce soit. Prima di fare qualunque cosa, Réfléchissons à nos voies. riflettiamo alle nostre vie Et ainsi, e così nous allons prendre nos pas noi dirigiremo i nostri dans les passi préceptes de Dieu. dei precetti di Dio Et ainsi, nous aurons la victoire. e così avremo la vittoria, Nous aurons le succès. noi avremo il successo. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Nous allons chanter ce cantique. Canteremo questo cantico, Parla, parla, Signore. parla, parla Signore, Et nous allons prier le Seigneur. e noi pregheremo il Signore. Il y a une profondeur en nous C'è una profondità in noi qui nous parle. che ci parla, Il y a une profondeur en nous c'è una profondità in noi qui nous enseigne. che ci insegna, Il y a une profondeur en nous c'è una profondità in noi qui a soif de quelque chose. che ha sete di qualcosa. Alléluia. Amen. Et si cette profondeur E se questa profondità a soif de ce que nous vivons aujourd'hui, ha sete di ciò che viviamo oggi, alors restons là-dedans. allora rimaniamo dentro, Autrement dit, altrimenti continuons notre marche. andiamo avanti nel nostro cammino. Alléluia. La parola, Signore, questo. Savio
una parola avant que je prie. prima di pregare. Cette parole E questa parola n'est pas pour une personne, ce n'est pas pour ton voisin, non è per il tuo vicino, n'est pas pour ton prochain. non è per il tuo prossimo. Cette parole Questa parola fléchit ses genoux, mettersi in ginocchio c'est pour toi, è per te, c'est pour moi, è per me, c'était pour David, era per Davide, c'était pour Branham. era per Branham. Et pourquoi ne pas être pour toi? E perché non deve essere per te? Prions tous ensemble. Preghiamo tutti insieme, Élevons nos voix tous ensemble. innalziamo i nostri voci tutti insieme, Que chacun fait une promesse à che ciascuno faccia una promessa a Dio, Dieu. Que chacun fait un vœu. che ciascuno faccia un voto, Vœu de sincérité. un voto di sincerità. Prions tous ensemble. Preghiamo tutti insieme. Notre roi, grand Dieu du ciel et de la terre, cette parole est une parole qui vient au temps normal. C'est une lecture au temps convenable. Je crois au fond de mon cœur, il n'y a rien à y ajouter, il n'y a rien à y retrancher. Cette parole est allée tout droit dans mon cœur, Seigneur. Et cette parole, je crois que c'est cette parole qui ouvre le ciel. C'est cette parole qui, c'est cette repentance sincère qui nous ouvre Questo sincero ravvedimento che ci apre le paradis. il paradiso. Oh Dieu, Oh Dio, que puis-je faire? che cosa posso fare? Je ne peux rien faire sans Non posso toi. fare nulla senza di te. Je ne peux rien dire de bon. Non posso dire nulla di buono. Apprends-moi comment Imparami come mettre mes genoux à terre. mettere il ginocchio per te, Comment me repentir come ravvedermi, d'un homme sincère. essere un uomo sincero. Et face à cette parole, Seigneur, Di fronte a questa parola, je Signore, n'ai pas d'excuses, io non ho scuse, mais j'ai tout simplement à me repentir. ma ho semplicemente da Je ravvedere me repens, Seigneur. e mi ravvedo C'est tout ce que je fais de mal. ogni cosa che faccio di male. Je dois d'abord regarder à la parole. Io devo prima guardare la Je parola. vais fléchir mes genoux Io voglio mettermi in ginocchio tout en m'examinant d'abord. esaminandomi prima. Oh Dieu, Oh Dio, bénis ton serviteur. benedici il tuo servitore, Bénis cette parole dans les cœurs de tout un chacun de nous, benedici queste parole nei cuori di ciascuno di noi, du plus petit au plus grand. dal più piccolo al più grande, Même ceux qui n'ont pas pu être avec nous, anche coloro che non sono riusciti ad essere con noi. je crois que ton Saint-Esprit Credo che il tuo Santo Spirito nous enseigne même à distance. ci insegna anche a distanza. Alors fais-le, Seigneur, Allora fallo, Signore, afin que nous puissions bénéficier de toutes les bénédictions. affinché noi possiamo beneficiare Tous ceux qui ont pu fléchir leurs genoux, tutti coloro che hanno potuto, qui ont fléchi même leur cœur, tutti coloro che sono messi in ginocchio, che hanno messo il loro cuore, qui ont fléchi toute leur vie, che hanno messo giù tutto il loro cuore, la loro vita, nous croyons noi crediamo qu'ils sont dans le ciel. che sono nel cielo. Personne n'a été déchu de ta grâce. Nessuno non è stato tolto della tua grazia. Oh Dieu béni, Oh Dio benedetto, que ta présence che la tua presenza ne nous quitte plus. non ci lasci più, Parce que si ça nous quitte, perché se ci lascia, la faute me revient. La faute revient à chacun. la colpa è di ciascuno di noi. Nous voulons tous Noi vogliamo tutti confesser, Seigneur, confessare et obtenir grâce devant e toi. ottenere grazia davanti a te. Ça, c'est un chemin de non-retour. Questo è un cammino di non ritorno. Oh peuple de Dieu, Oh popolo di Dio, vous qui êtes venus ce soir, voi che siete venuti questa sera, par la grâce de Dieu, tramite la grazia di et Dio, le prophète Branham nous dit, e il profeta Branham dice, il y a une raison qui nous unit. c'è una ragione che ci Il y raduna, a une cause. c'è una causa. Nous sommes venus chercher Jésus. Noi siamo venuti a cercare Gesù. Recevez ce Jésus-Christ de Nazareth Ricevete questo Gesù Cristo di et Nazareth gardez-le jalousement. e custoditelo Au gelosamente nom de Jésus-Christ, nel nome di Gesù que nous Cristo, soyons bénis. che noi siamo benedetti. Amen. Amen.
Que Dieu bénisse le frère. Che Dio benedica il fratello. Inclinons la tête, nous allons nous souvenir de la sœur Désirée. E incliniamo i capi che ci ricordiamo della sorella Desiree. Dieu bien-aimé, Dio ben amato, toi qui es le Jéhovah Jireh, tu che sei Geova Jireh, l'alpha et l'oméga, l'alfa e l'omega, la pierre de Sarwan, la pietra di Sarduana, l'étoile brillante du matin, la stella brillante del mattino, le lit de la vallée, il cibo della valle, le commencement et la fin. l'inizio e la fine. Toi qui connais toutes choses dès le départ. Tu che conosci ogni cosa Tu dall'inizio, as promis dans ta parole tu hai promesso nella tua parola que tu ne nous laisseras jamais orphelins. che non ci lascerai mai orfani Tu seras avec nous e che tu sarai con noi et même à nous e anche in noi jusqu'à la fin du monde. fino alla fine del mondo. Seigneur, Signore, nous te confions la santé, noi ti affidiamo la salute, le corps, il corpo, l'âme, l'anima, l'esprit lo de spirito, notre bien-aimé Désiré. la nostra ben amata Desiree. Nous les confions en tes mains. Noi affidiamo tra le tue mani Que tu puisses le plonger che tu possa immergerlo dans le sang nel sangue qui sont tirés des veines d'Emmanuel, che sono tratti dalle vene di Emanuele, afin que son corps soit purifié affinché il suo corpo sia purificato de toute gêne de maladie. di ogni genere di malattia, Que le feu de cet esprit descende che il Santo Spirito possa scendere dans la maison du frère Richard. nella casa del fratello Richard. S'il y a un esprit national Se c'è uno spirito ou nazionale un esprit international, o anche uno spirito que ce internazionale, soit l'esprit de sorcellerie, che sia lo spirito di stregoneria, que ce soit l'esprit de magie, che sia lo spirito di magia, que ce soit n'importe quel esprit che sia qualunque qui spirito ne confesse pas Jésus venu dans la chair, che non confessa Gesù Cristo venuto nella mais qui carne, veut mettre les bâtons dans les roues ma che vuole disturbare pour l'avancement, le développement de la famille, per l'avanzamento della famiglia, qu'il soit brûlé dans le sang de che Jésus, sia bruciato nel que sangue le di feu du Gesù Saint-Esprit descende dans cette e il maison fuoco dello Santo Spirito et scende in brûler questa toute casa racine e brucia ogni radice de péché, di peccato, qui brûle toute racine brucia ogni radice d'esprit di impur, spirito impuri, afin que ta gloire puisse luire dans cette maison. che la tua gloria possa illuminare questa casa. Seigneur, nous plaçons le nom de la sœur Désirée Signore, noi piassiamo il nome della sorella dans Desiree Ésaïe 53, in Isaia 53, là où il est écrit là dove c'è que scritto par tes maîtrisures, che tramite le tue nous lividure sommes guéris. siamo guariti, Seigneur, par tes maîtrisures, tramite la Signore sœur le tue Désirée lividure, est déclarée libérée au nom de Jésus. è dichiarata libera nel nome di Gesù. Nous savons que tu es le grand médecin Noi sappiamo che tu sei il grande qui medico puisse croître les tissus dans le corps. che fa crescere i tessuti del corpo. Nous savons que tu es le grand Noi médecin sappiamo che tu sei il grande medico qui puisse faire l'intervention importante. che fa gli interventi importanti. Descends, Seigneur Jésus-Christ. Scendi, Signore Gesù. Alors même nous invoquons ton nom Allora che ti stiamo invocando il tuo nome dans la vie de la sœur. nella vita della sorella, Que tu descends, Seigneur che tu Jésus-Christ. possa scendere, Signore Pour Gesù, commencer l'œuvre, per cominciare l'opera, afin que la gloire te soit donnée. affinché la gloria ti sia Nous data. croyons à un Dieu puissant, Noi crediamo in un Dio un potente, Dieu qui ne change pas, in un Dio che non cambia, un Dieu qui transforme la in un Dio situation, che trasforma le un situazioni, Dieu qui est plus que capable, un Dio che è più che un capace, Dieu qui appelle à l'existence là où les choses n'existaient pas. che chiama all'esistenza cose che non esistono. Tu es le remède. Tu sei il rimedio. Seigneur, descends Signore, scendi et sanctifie la sœur, e santifica la sorella, afin que tous les yeux affinché tutti gli occhi qui ont vu sa faiblesse che hanno visto la sua puissent voir debolezza également possano les vedere merveilles que tu as faites en le sa vie, meraviglie che Dio ha fatto afin que la gloire te soit donnée. affinché la gloria ti sia Je data. remets le frère Corneille Io rimetto il fratello et sa Cornelio famille qui se trouve à Honduras. e la sua famiglia che si trova a Et ils sont Honduras. tous enterrés, Seigneur. Sono tutti tra le tue mani, Que tu Signore. veilles sur sa famille. Tu possa vedere sulla sua Que tu famiglia, les protèges. tu li proteggi De la même manière dello stesso modo que tu as été avec eux che tu sei stato con loro à l'aller, all'andata. tu les protégeras E également tu li proteggi ugualmente au retour. al ritorno. Tu as dit, Tu hai detto, voici ecco, l'ange de l'Éternel l'angelo dell'Eterno campe autour veglia de ceux qui le craignent. attorno a coloro che lo temono. Tous ceux qui mettent leur confiance en toi Tutti coloro che mettono la loro ne fiducia sont in jamais te confus. non sono mai confusi. La vie du frère Denis La vita del fratello Dennis et sa femme et son enfant, e la sua moglie e suo ils figlio sont tous en tes mains. sono tutti tra le tue mani. La vie La vita du frère Jean
del fratello Gian et de la petite Rebecca e della piccola Rebecca et sa maman e la sua madre sont entre tes mains. sono tra le tue mani. Je remets les frères, Io rimetto i fratelli, la sœur Patience, la sorella Patience, sa fille, la sua figlia, la sœur Françoise, la sorella François, toute la famille, tutta la famiglia, la sœur Mina, la sorella Mina, la sœur Jacqueline, la sorella et Jacqueline, Richard, Richard et toute la famille, e tutta la famiglia, le frère il Ferdinand, fratello Ferdinando, sa maman, la sua madre, le frère Michel, il fratello Mitchell, notre doyen Guillaume, il nostro anziano et Guillaume ma femme également, e la mia moglie et ugualmente, toute ma famille, e tutta la mia famiglia, le frère il Abraham, fratello Abraham et toute sa e famille, tutta la sua et famiglia tout cela e tutti que nous questi n'arrivons même pas à citer, che noi non que arriviamo a toi tu citare, connais dans ta che présence. tu conosci nella tua Nous presenza. voulons demeurer Noi vogliamo dimorare dans le rocher de Jésus, nella rocca di Gesù, là où il y a la sécurité, là dove c'è la que sicurezza, le sang de Jésus nous che il protège, sangue di Gesù possa que proteggere, le sang de Jésus che il sangue di Gesù soit notre bouclier, sia nel nostro, la nostra que le Saint-Esprit che lo Santo Spirito soit notre défenseur, sia il nostro difensore, qu'il soit notre che avocat sia il nostro avvocato pour défendre notre e cause difendere la nostra causa contre nos accusateurs. contro i nostri accusatori. Seigneur, nous croyons Signore, noi crediamo en toi, in te, qu'avec toi, Jésus, che con te Gesù nous avons la victoire. noi abbiamo la La vittoria. parole dit, La parola j'ai dice, vu la puissance de l'ennemi ho visto la potenza del nemico s'élever comme une éclair. si alzare come Mais tu as dit, una luce. je Tu hai vous detto, ai donné toute ma puissance vi ho dato tutta la mia et potenza l'autorité e l'autorità de marcher di camminare sur toute la puissance de l'ennemi. tutta la potenza Et il ne del vous nemico nuire pas. e non vi farà nulla. Seigneur, nous croyons à toute la parole. E noi crediamo a tutta la Et parola nous croyons à la e divinité. noi crediamo alla divinità. Faites chair encore de nouveau. Quando carne ancora di nuovo in mezzo a noi. Nous croyons à la parole. Noi crediamo alla parola, Révélée à notre temps. rivelata ai nostri tempi. Et nous croyons, Seigneur Jésus, E noi crediamo, Signor Gesù, que nous sommes dans la bonne che directive. noi stiamo nella buona Nous direzione. sommes dans la bonne direction. Noi stiamo nella buona direzione. Et un jour, Seigneur E Jésus, un giorno, Signor Gesù, nous irons à ta rencontre noi andremo al tuo incontro dans un état parfait, in uno stato perfetto, non dans un état de maladie, non in uno stato di malattia, non dans un état de faiblesse, non in uno stato di debolezza, non dans un état de paresse. non in uno stato di Mais nous serons transformés ma noi saremo trasformati en un clin d'œil in un batter d'occhio et nous serons paraître e noi paretremo devant toi davanti a te comme une épouse come una sposa sans tache senza et macchia sans vide. e senza rutte. Merci Seigneur Grazie pour l'œuvre Signore que tu as accomplie pour nous. per l'opera che hai compiuto per Merci pour noi. ta grâce Grazie per la tua qui grazia s'ébonne sur nous, Seigneur. che surabonda su Merci pour noi. ta miséricorde Grazie per la tua et que ta misericordia patience que tu as nous supporter. e che la tua pazienza che hai da Que supportare, ton nom soit loué che il tuo nome et sia que ta lodato paix, e che la tua pace, comme tu l'as promise, come l'hai promessa, soit avec chacun de sia con nous. ognuno di Au noi. nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Une acclamation, Seigneur. Un'acclamazione al Signore. Stringetevi le mani gli uni gli altri. Souhaite un bon retour à ton prochain. Augura un buon ritorno al tuo prossimo. Amen. Amen.